Hello, hello. Sun kalpha, zing kalpha. Amen. Damna hong pian a biakbuk siangtho sung zuansak kik i biak Topa Pasian pahtawina le minphatnate tang ngiat ta hen. Lawptak le lungdamtakin i vekpi-in dingto khawm zia ni. Tunin a kinengniamte, a thazawngkhalte a domto i Pasian khut muanhuai hi. Amen. I ngiate uppih ngeingai phot dih ni. I Pasian khut muanhuai ngiat hi lawm aw, ci phot dih ni. Amen. A om nai lote a omsak khut hi. A piang thei lote a piangsak thei khut hi. Amen. Tua khutin tunin a thakin eite hong lawngin hong phongto ngiat ta hen. Amen. Na khut cih Topa hoihna lungngai khawm ding hi hang. Leivui panin, leivui panin, na lim na mel sunin nong bawl, nuntakna hu kei sung nong buang. Mun khempeuh ah vangliatna khut mate mu ing, tua khut ten kei hong len, kei hong khahsuah ngei lo hi. Na khut ten ka puk ciang hong phong hi. A kinengniamte, thazawngkhalte a domto Pasian in na khut hi. Na khut pawnten nong itna hong lak hi. Natna namkimte damsak khut hi. Nong lawn ciang nopna'n hong dim. A muanhuai pen kei hong hum den Pasian in na khut hi. Siangtho khutte, singkuam tung kei tang kikilcip hi. Sisan hong luang hong sawp siang ta. Ni khat ni ciang hong tanpa maitang kong muh ciang, tua khut pawnte velin na khe bungah bokin kong bia ding. Na khut ten ka puk ciang hong phong hi. Amen. A kinengniamte, thazawngkhalte a domto Pasian in na khut hi. Na khut pawnten nong itna hong lak hi. Natna namkimte damsak khut hi. Nong lawn ciang nopna'n hong dim. A muanhuai pen kei hong hum den Pasian in na khut hi. Khatvei lai leivui panin, leivui panin, na lim na mel sunin nong bawl, nuntakna hu kei sung nong kuan. Mun khempeuh ah vangliatna khut mate mu ing, tua khut ten kei hong len, kei hong khahsuah ngei lo hi. Na khut ten ka puk ciang hong phong hi. A kinengniamte, thazawngkhalte a domto Pasian in na khut hi. Na khut pawnten nong itna hong lak hi. Natna namkimte damsak khut hi. Nong lawn ciang nopna'n hong dim. A muanhuai pen kei hong hum den Pasian in na khut hi. Siangtho khut ten, siangtho khut ten, singkuam tung kei tang kikilcip hi. Sisan hong luang hong sawp siang ta. Ni khat ni ciang, ni khat ni ciang hong tanpa maitang kong muh ciang, tua khut pawnte velin na khe bungah bokin kong bia ding. Na khutte ka puk ciang hong phawk hi. Amen. A kineng niamte, thazawng khate, a domto Pasian itna khut hi. Na khut pawnte nong itna hong lak hi. Natna namkimte damsak khut hi. Nong lawn ciang nopna hong ding a muanhuai pen. Oh, hey. Na khutte ka puk ciang hong phawk. Amen. Hey. A kineng niamte, thazawng khate, a domto Pasian itna khut. Amen. Woo. Hey. Nong itna hong lak hi. Natna namkimte damsak khut hi. Nong lawn ciang nopna hong ding a muanhuai pen kei hong hum den Pasian itna khut hi. A muanhuai pen kei hong hum den Pasian itna khut hi. Amen. Tua khut in tunin mimal kim a thakin hong phongto ngiat ta hen. Hong lawng ngiat ta hen. Tua vanglian khut in tunin nang a dingin na muh ngei nai loh, na zak ngei nai loh thuphate na mailamah koih dimdem hi cih um ding hi hang. Amen. Phat khawm zia lai ni, hong phung in. Lo in la toto in, Topa kuapa ko ta to, i muh ngei nai loh Topa hoihna Topa. Hang lo in la tha hoihna ka gengen hi. A ngaih penpen mi khempeuh a zak hi. One, two, three, go! Lamin thiangin aw, hei, hei, nong hun ta. Amen. Na min phat ding Topa hong kong ko ing. Na min phat ding Topa hong kong ko ing. Amen. Tua i Topan a piang thei lo nate a pian theih loh laitakin piangsak thei hi. A om nai lote a omsak pa hi. Tua ahih manin i lungkhamna bang hiam? Tuate i Topa muanna tawh na sungtawng panin Topan zawhpih ding hi, ci-in ah a nuihsan hiuhiau thei dingin Topan hehpih ta hen. I Topa khutma, i Topa septheihnate kiciangtan lo hi. Nang a ding a haksa khat bek om kei. A piang thei lo nate a pian theih loh laitak a piangsak thei Topa nang kong bia hi. A sep theih lo nate, ka hih zawh lo nate a piangsak thei Topa nang kong bia hi. A thanem mi khempeuh, a zawngkhal mi khempeuh, hong phong hong dong Topa Pasian nang kong bia hi. Na khempeuh hih thei hi. Amen. Na khempeuh sem thei hi. Na khempeuhte piangsak in na uk hi. Nang kong pahtawi den ding Topa na hoih den hi. Nisim naisim hong phatin kong bia ding a hoih pen Jesu. Oh. Khat lai a piang thei lo nate, a piang thei lo nate, a piang thei lo laitakin a piangsak thei Topa nang kong bia hi. Ka sep theih lo nate, ka hih zawh lo nate a piangsak thei Topa na kong bia hi. Amen. A thanem mi khempeuh, a zawngkhal mi khempeuh, hong phong hong dong Topa Pasian nang kong bia hi. Na khempeuh hih thei hi. Na khempeuh sem thei hi. Na khempeuhte piangsak in na uk hi. Nang kong pahtawi den ding Topa na hoih den hi. Nisim naisim hong phatin kong bia ding. Na khempeuh hih thei hi. Na khempeuh sem thei hi. Na khempeuhte piangsak in na semkhen ding. Lametna bei hun ciang i ngaihsutna a pang zo kei piang zo. Topa hong sem ding lampi a om lo ciang, lampi thak Topa bawl tawm thei hi. Amen. Ka um hi, Topa sem thei. Hey! Tampi sem, oh, hong sem lai hi. Amen. Ka um hi, ka Topa sem thei hi. Na lamdang sem den hi. Kei tung hong sem hi. Tunin ka mu hi. Oh, oh. Tunin ka um hi. A hun hong tung leh bangmah in dan zo kei. A gen le a gen bangin piang lel. Amen. Sep la nei a ut bang a sem thei pa. A ut bang sem thei. A kul le zong. A kul le zong, ni le kha zong pom. Hey, hey. Ka um hi. Hey. Topa sem. Amen. Hey. Tampi sem. Hey. Hong sem lai hi. Amen. Ka um hi. Ka Topa thei hi. Tampi, oh, hey, hong sem lai, sem lailai ding hi. Ka um hi, Topa sem thei hi. Na lamdang sem den hi. Leitung hong sem hi. Tunin ka mu hi. Oh, oh, tunin ka um hi. Tua Topa khut bengin pahtawi se. Amen. Late lai-at banah, lum-in ka ihmu a, Topa in hong kem ahih manin ka thokik hi, ci hi. Tunin eite i lupna pan hong phong Topa in minthanna ngah ta hen. Hong khanglosak kik, nuntakna hu hong kawm i biak Topa in minthanna ngah ta hen. Tunin nang thahat man hi lo, kei thahat man hi loin i Topa in hong phong hi. I Topa in hong nungtasak hi. I Topa in i dik huih hong sik Topa hi. Tua Topa khut bengin khatvei Topa pahtawi khawm ziahziah lai ni ei. Halleluiah. Tunin ah i vekpi in ah tunin khatvei Topa mai-ah thu ngen khawm nuam hi hang. Tuate sungah mundang gamdang a omte phawk ding hi hang. A diakin sipuai kipan thak nuam a, sum zong pai zong nuam a, akhawina a lunggulh ahi zongin, susia lunggulh ahi zongin, lamthak sipuaite zon theih nangin Topa in lampi hong honsak nangin ah, a uk mite sungah Topa Kha Siangtho na hong sep nangin ah, nasem, nasepna thakte ahi zongin ah, nasep nei nai lote ahi zongin, company thak ahi zongin, business thak ahi zongin Topa in hong piak nangin ah thu ngen ding hi hang. Mundang gamdang ah akhawite, susi zialte, galkap tumte phawk ding hi hang. Dam lo a diakin ah Sia Pum, Topa in damna hong piak nang, i nute kum tam a pha zaw deuh, i nute Topa in, i pate Topa in nuntak khansauna hong piak nangin ah thu ngen ding hi hang. Sangkah sang naupangte a dingin ah thu ngen ding hi hang, dam lo khempeuh a dingin ah thu ngen ding hi hang. Thonginn a omte a dingin ah thu ngen ding hi hang, missionary te a dingin ah thu ngen ding hi hang, tuate sungah i pawlpi mi sung panin hawmnu thungetna tawh phawk ding hi hang. Evangelist te phawk ding hi hang, Lai Siangtho sangte, Kawlgam ZTS ta leh, hih lai ZCDS ta leh, mundang gamdang a om sang naupang khempeuh, Lai Siangtho sanginte, Pasian nasepna ministry tatuamte a dingin ah thu ngen ding hi hang. Green card te a dingin ah thu ngen ding hi hang. Citizen te a dingin ah thu ngen ding hi hang. Topa in citizen te hong kihon ngiat nangin ah thu ngen ding hi hang. Refugee a om, mundang gamdang a om, Malaysia, India, Thailand a omte a dingin ah thu ngen ding hi hang. Naupaite a dingin ah thu ngen ding hi hang. Suan le pal Topa in hong behlap ngiat nangin, nu le pate tungah Topa khaici hong tun nangin ah thu ngen ding hi hang. Topa in i mabanah tunin la i sak mah bangin i mailamah hong pai lai dingte, i muh lai ding thuphate a hoih vive hong deihsak Topa ahih manin, tua Topa in a hoihzaw a phazaw i nuntak theih nangin ah, a nungta i nuntakna sungah i muh nai loh thupha tampite dawn kawm in ah, i vekpi in upna tawh Topa kiangah khatvei ki-ap khawm in ah thu ngen khawm ni. Aw Topa kiangah kiko khawm ni. Halleluiah. Topa, tunin om nai lote damsak hi. Aw vanglian Pasian, tunin nangmah muak ung Topa. Tunin ka vai haksa khempeuh uh, kote ut tawm thu na thokik hi kei ung Topa. Kote ut tawm thu na thokik hi kei ung Topa. Nangman nong phong hi. Nangman khanlawh hun nong deihsak lai hi. Nangman nong damsak lai hi. Topa, na tungah lungdam thu ung. Aw Topa, nangmah hangin na muak ung. Aw tunin Topa, kote lai-ah nangmah biakpiakna kong piak laitakin, damlo Sia Pum damna hong piaksak ta in. Aw damlo Sia Pum thahatna hong honsak ta in. I mun cimna hong piaksak ta in. Galkap sungah om Topa, diakin ah Taipu ahi zongin, aw Sangpi ahi zongin, aw Pikai ahi zongin, aw Thawnpi ahi zongin Topa, amau mun cidamna, ludamna Topa, thakin ah pahsak ngiat ta in. Aw Topa, aw nangmah nasepna sungah Topa, thupha nong piak sipuai zongte, aw suante thupha piaksak in. Aw neihcingte, kipite kuan thupha piaksak in. Palangpang thupate, thupate thupha piaksak in. Khampite, buahpite thupha piaksak in. Genzo thupha piaksak in. Muangbawi thupha piaksak in. Aw Sangnu thupha piaksak in. Aw Sawmnu ahi zongin Topa, aw Topa, suan tawm ahi zongin cidamna, ludamna Topa, a nung a mai a ziat a meh a nangman cingkepsak in, hong liamdalsak in. Nangmah hehpihna nong ngen nangin, na hehpihna kong ngen ngen uh hi. Aw Topa, naupangte Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. Thupha ngah ta hen. Khut kim khe kim in cidam takin nau bel ka hong ngen nangin, a nu le a nau Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. A nute bangah zong an kam ding ngiat ta hen. I mu cing ngiat ta hen. Kong dong ngiat ta hen. Jesu min tawh thupha kong pia ngiat uh hi. Kha Siangtho, Kha Siangtho. Nasem thak Topa, company thakte hong omsak in Topa. Company khempeuh ah thupha ta hen. Nasepna bangkim ah thupha ta hen. Oh Topa, nasem Topa. Topa, Topa. Oh Topa, nangmah lamdang na sem in. Saizuakte Topa, saizuakna zong kong ngiat ta hen. Oh, na ngaihsutna hoih, na zong kong ngiat nangin, idea pilna te nangmah hong piaksak in. Masala ba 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 ba. Nang kong kisam uh hi Topa. Sangkah sangkah bangte thupha piaksak in. Tuin Topa, sangkah ta uh hi. Siamah hong piaksak in. Sia hong piaksak in. O Topa Pasian, Topa, sangkah hong kepsak in. Lihna lamdang hong piaksak in. Kilemna, kilemna daihna, Khrist nopna ta hen. Oh, Jerusalem amah nopna daihna thupha ta hen. Zubin le Lasiang amah kilemna ta hen. Hih kumpite nih kilem ta hen. Jesu min tawh thu ka pia uh hi. Ama ma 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 ma. Nangmah mah nong kisik ngiat nangin ah Topa thu kong ngen uh hi. O Topa Pasian, nangmah Kha Siangtho lamdang in ah thupha hong pia ngiat ta in. O green card a ngah nai lote Topa green card hong pia ta in. O citizen a ngah nai lote Topa nangman citizen hong pia ngiat ta in. Tulaitakin Topa hih lai-ah kote haksa ka sa uh zongin, o hih lai ka om laitak un Topa nangmah kihuh ding a lam-en, o refugee te, gambelte, Topa Pasian America hong tung nuamin, o gam thumna lengkhia nuamin, o Topa gam haksatna hangin gam le lei a nusia, Malaysia gam sungah, India gam sungah, o Delhi Topa, o Mizo gam sungah, Manipur gam sungah, o Topa Pasian Thailand gam sungah haksatna a tuak a, a lengkhia khempeuh Topa nangman hong huh inla hong panpih ngiat ta in. Amaute lamdang takin ah Topa UN vai mahmah hong kihon ngiat nangin, hong uk kumpite le UN nasemte Topa nangman thupha hong piaksak ta in. O Topa Pasian, nangman thupha hong pia inla, o Topa nangman amaute taikhiatna munah nangman thupha hong piaksak inla, kimat le kihen le simmawhnate a tuah loh nangin hong cin hong kepsak ngiat ta in. O Topa Pasian, Gideon Mission te adingin ah thu ngen ung. Gideon missionary mimal kim Topa thupha hong piaksak ta in. O Topa, ZBCM min tawh ka kielkhakna uh India ah Sia Lang Khan Thang tawh, Nepal Mission ah, Delhi ah, o Topa Pasian, Sia Hau Dal ahi zongin, Sia Zam Lam Thang ahi zongin, o Sia Nu Awi Cing ahi zongin, New Eden Taga Sang ahi zongin, Mungsan ahi zongin, Topa ZTS ah mi 15te ka huh ka panpihnate uh ahi zongin, nangman Topa hih nasepna in nangma minthanna le nangma lungtuak nasepna Topa hong hisak ngiat ta in. Topa nangmah kong biakpiak laitakun, tuni-in ah pawlpi mi nasepna hang ahi zongin Sunday shift ngah zo lo a, Sunday off ngah zo lo a, o nasepna company a semte cidamna ludamna Topa thakin ah hong ngahsak ta in. O dam lote zong damna hong pia inla, tulaitakah nasemte lungdam maitai takin Topa inn lum lo lum Topa hong tungsak ngiat ta in. O Topa, nasep ngah nai lote nasep hong pia inla, o Topa Pasian, naupang tulaitakin sangkah sang naupangte tung mahmah ah ukna kician le vision hoih le tupna kician Topa thakin ah hong utsak ngiat ta in. Lai deih in lai a simzawh nangun ukna le Topa tupna kician kitangsam ahih manin, hih tupna le ngimna le, o Topa Pasian, lunglutna kician khangthakte tungah nong piaksak ngiat ding Topa thu kong ngen uh hi. Lungdam ung ei Topa, ka hunte uh nangmah biakpiakna phatna Topa Pasian nong ompih lungdam ung. O Topa, ka neih lai uh Topa, tanglai in piakkhiatna ahi zongin, teci panna ahi zongin, nangma kammal pulakna thuzaksaknate khempeuh hong tonpih inla, hih hun sungah ka zak ding uh nangma kammalte mahmah in ka nuntakna uh tha hong guan, tha hong dim, ka nuntakna uh tha hong pia, nangma kammalte a suak ngiat nangin thupha nong piak ding le, o na Kha Siangtho in hun om lai khempeuh ah nong makaih a nong kithuahpih lai ding utin, suan dang muan dang nei lo sihna pan tankhia kawm a Jesu min tawh thu ngen in, kiap ung kote biak Topa Pasian aw. Amen. Amen, amen. Hai leng huai na ngei uate na en sin ua le. Ke na taklam a te na len inla, nangmah maw lawm tuni kong muh lungdam ei ci-in ah na kinohset sin ua le. Halleluiah. I tate bang hileh a ihmut nop laitak uh phong leng amau heh zaw lai. Ahih manin ah zingsang tho in ah kio man lo zah dong a kithawi biangbuang a pai kha zong om kha ding hi hang. Ahi zong tuni-in ah i pulak nop in Topa in hong phong a, hih biakinn sung hong tun ahih manin ah, tunin Topa kepna liuliau, Topa ompihna liuliau, Topa cinna liuliau tawh biakinn tung i hih manin ah, tunin ah i kimuhkhak lungdam ngiat ding hi hang. Na veilamate na hopih inla, nong kikhop theih tha ngah ngiat ing na kici dih o. Halleluiah. Tunin ah damlohna hangin kikhawm lo thei hi hang. Buaina khatpeuh tawh kikhawm lo thei hi hang. Emergency zong pai thei hang. Natna khatpeuh in zong awksak thei. Tunin ah kimuhkhak tha ngah ding hi hang. I kimuhkhak lungdam ding hi hang. Topa in mimal kim a thakin a thupha hong pia ta hen. Hai le nguai, Pa, Tapa, Kha Siangtho aw, kong muak uh hi ci-in ah thumvei awng khawm ni. Khat, nih, thum. Pa, Tapa, Kha Siangtho aw, kong muak uh hi. Amen. Pa, Tapa, Kha Siangtho aw, kong muak uh hi. Amen. Pa, Tapa, Kha Siangtho aw, kong muak uh hi. Amen. Khut bengin Topa pahtawi khawm ziahziah ni. Ka omna mun man hi ci ngiat ding hi hang. Khat veivei humsel pai nuam, pai thei lo, thungen pai nuam, pai thei lo, buaina vai khat tawh kipelh den thei hi. Ahi zongin thungetna, biakpiakna, numei kikhopna ahi zong, khangno kikhopna ahi zong, lasinna ahi zongin, biakpiakna khat peuhpeuh Pasian pahtawina ngah mun peuhpeuh ah a pai zote mi hampha hi. Amen. A pai zo ngiat dingin Topa in thupha hong pia ta hen. Tua ahih manin hih lai-ah i omna pen, i omna mun man, Topa mai-a om, Topa biakpiakna sungah ding i hih manin ah, ka omna mun man hi, thumvei awng khawm ni. Khat, nih, thum. Ka omna mun man hi. Amen. Ka omna mun man hi. Amen. Ka omna mun man hi. Amen. Khut beng ziahziah ni. Ka lungsim ngaihsutna man hi. Tunin na lungsim ngaihsutna, na natna tungah om kei ta hen. Na buaina tungah om kei ta henla, tuni-a i biakpiakna hih hun sung liuliau Pasian adingin, Pasian sungah na lungsim om ta hen. Ka lungsim ngaihsutna man hi, thumvei awng khawm ni. Khat, nih, thum. Ka lungsim ngaihsutna man hi. Amen. Ka lungsim ngaihsutna man hi. Amen. Ka lungsim ngaihsutna man hi. Amen. Khut beng ziahziah ni. Mi thupi, mi manpha ka hi hi. I lungsim a man loh teh, i lungsim sungah a dik lo om tak ciangin bang hanga paukhial i hiam i cih leh, khat veivei ciangin i lungsim ah a man lo, a dik lo a om man na hi ngitnget thei hi. Tua ahih manin ka lungsim ngaihsutna a man khit tak ciangin ah, i lungsim ngaihsutna a man a Topa tawh a kizop khit tak ciangin ah, Topa sungah mi thupi, mi manpha, nu le pa, mite adingin mi manpha suak ding i hih manin, mi thupi, mi manpha ka hi hi ci-in ah thumvei awng khawm ni. Khat, nih, thum. Mi thupi, mi manpha ka hi hi. Amen. Mi thupi, mi manpha ka hi hi. Amen. Mi thupi, mi manpha ka hi hi. Amen. Khut bengin Topa pahtawi khawm ni. Mi thupi, mi manpha i suah khit tak ciangin ah, i mailam a limcit lam mu thei pan ding hi hang. Tua hi kei leh i hehna nong tuam ding a, i khasiatna nong tuam ding a, i thangpaihna, i lunglenna, i dahna, i kahna, i bilcing lote in i mailam hong tuam ding a. Ahi hang i omna mun man denin, i lungsim ngaihsutna man denin, mi thupi mi manpha Pasian tatkhiat tate i hih lam i phawk khit tak ciangin ah, i mailam a limcit lam tuni-in ah upna tawh la ding hi hang. Ka mailam limci ci-in ah thumvei awng khawm lai ni. Khat, nih, thum. Ka mailam limci hi. Amen. Ka mailam limci hi. Amen. Ka mailam limci hi. Khut bengin ah Topa pahtawi khawm ni. Halleluiah. Lungdam hang ei. Tuni-in ah hong kikhawm thak a om hia? I kim i kiang na en sin vua le. Hia lai-ah, hia lai-ah, Tuangpi. Lungdam ei, lungdam ei. Topa in thupha hong piaksak hen lo. Tua tak ciang damlohna hang, ahi hangin ah, Sianu Cing zong, Siamah Zam Cing zong hong kikhawm thei ding sin aw, khutbetna hong pia nuam ung. Topa in dam siangthona tuni-in ah a thakin hong pia ngiat ta hen. Nakpi takin ah thu ngetsak ding hi hang. Taisung lam damlohna ahi hangin ah tuni-in ah ama maipha zong zo in ah a tanu Topa in hih lai hong puak ahih manin, hih lai hong puakna hangin Topa in lawng ngiat ta hen. Damna a thakin hong piaksak ngiat ta hen. Sunday off sung pan hong kikhawm thei i om lai hia tuni? Sunday shift, Sunday off hi lo, Sunday shift a semte hong kikhawm thei i om hia? Nu Vung kuan zo ta hi inteh maw? Lungdam hang ei nguai, Topa in thupha hong pia in ah, tu kal sung thungetna vak thei, ka vak theihna uh pawlkhat om in ah, a veng in ah Bethel tawh, Salem tawh, Bethlehem tawh hi in ah, a om lote lo buang vak thei ung cih tua pulak nuam ing in ah, maikal sung zong thunget zom suak ding hi hang. Lungkham a tuat lo ding, ka nek ding uh tawh zong buai lo ding, na inn sungah thu siate hong ngetsak ding tua hong focus zaw un cih, sum le pai piak ding zong tua zahpi in hong lim ngaihsut kei un. Sum deih a vak nungsak ding uh lau mahmah hi ung cih zong gen nuam ing. Bang hang hiam cih leh, na sem tek ih manin, buai tek ta ih manin ah, siate tawh hun ngah khop ding zong om nawn lo hi in ah, tu kum bang hi leh siate tawh thunget khop bang hong sam tawm mahmah ta ih manin ah, buai tek, America nuntak zia in hong phato tektek ahih manin, na inn sungah thu nget ding kitangsamsa ka hih manun tua hong pai hi bek ka hih manun ah, hong na telsiam un. Thunget ding zong na deih ngiat ta un. I Topa hong hawh ding bangin nong lamen ding uh zong lunggulh mai ung. Tua ahih manin i inn sungah thu ngen a, i inn sungah Topa kha a gal a kido ding, tua pen a thupi pen hi ding hi. Tua ahih manin piak ding bangmah tawh na buai vet kei un cih tua zong vaikhak khak nuam lai ing. Tua tak ciangin ah kiangmetna i guam sung teng kiang nuam takin ah na met thei ung in ah, Topa hehpihna tawh khutbetna hong pia dih vo ung ai. Tuni bel dingsak kei ning, na kei tawh, Sia Khai tawh, Tuang tawh, ciangin ah Peon Pu tawh hi in ah, mi li in khawl vet lo a ka met uh leh zo ziau. Tua hi in ah, khatvei bek kimet lai ding ahih manin ah, tua lai-ah tha hong san ding hi uh teh cih tua hong pulak nuam ing ei. Tua tak ciangin ah, maikal Topa lemsakna om dingin ah i lamen a, ko innkuan Bowling Green ah gospel va pai ding hi ung. In ah hong zui nuamte in hong zui thei hi uh teh cih tua hong pulak nuam ing ei. In ah Monday ni hong ciah kik ding, Sani ni pai ding, Bowling Green ah ZCC Sia Mungpite kiangah gospel in ah va pai nung, ko innkuan thungetna tawh hong phawk un cih tua zong hong pulak nuam ing ei maw. Tua zong thungetna tawh nong phawk ding uh hong pulak nuam ing. Hai le nguai, tuni in ah songte ahi zong, praise and worship team te ahi zongin ah, tuni in ah paak hoih mahmah hong suangte, tua tak ciangin ah volunteer hong kipia security te, tua tak ciangin ah Asia hong sepsakte a kipan, tuni in ah hong kikhawm mimal kim mahmah, Topa tungah khat le khat i kimuakna le i lungdam kohna in ah khut bengin ah awngkhawm zaizai ding ni nguai. Halleluiah, halleluiah. In ah lungdam mahmah maw, paak hong piate bang Topa in a innkuan sung zong hih paak hoihna mah bangin Topa in amaute innkuan sung zong Pasian biakinn a zep mah bangin, Pasian biakinn a hoihsak mah bangin Topa in hong piakhia innkuante zong Topa in a inn sung uah Topa hoihna in zem den ta hen. Nauapna nei nuam hang in ah, Tang Khai Biak Sang Guite, Tang Khai Biak Sang Guite, Pa Tungtung le Huai Lekte sung panin Topa in thupha hong pia Khai Biak Sang apna nei nuam i hih manin ah, a mai-ah hong kai in ah siate zong kahto in ah apna, thungetna nei ding hi hang cih tua Topa min tawh zawn nuam ing in ah, Khai Biak Sang Guite maw. Khutbetna tawh muakkhawm ding ni nguai. I thungetngette Topa in thupha hong pia in ah, tu laitakin ah, i pawlpi mi sungah naupai pen thum bek kinei lai in ah, tu kum sungin ah a tawm penpen guk ciang peuhmah a kitel dingin ah thu ngen ding hi hang. In ah nu le pate Topa in khaici hong hisak ngiat in ah, nute naubute hong honsak ngiat in, a nei lai, a deih lai khempeuh Topa in a banban in hong piak ngiat nangin ah thu zong ngen ding hi hang cih zong pulak nuam ing ei. In ah Khai Biak Sang hi in ah, tun pen naukep dan zong pulak kul lo in ah, nute sang pate siam zaw hi den. In ah, lungdam mahmah hi. America ah pen nidang in ah, Kawlgam ah hi leh i nute in ah naupua, nau an pia, vok an piak tawh thuah in diang ziahziah in ah, hih lai-ah pen nambat khat ut le ut lo kei leh pate pen lengsawn le naukem hi den hi. Tua ahih manin ah pate tungah zong i lungdam. In ah a nei lai dingte zong hih sangin ah hong nasia zaw lai ding ahih manin ah muak khol hang. In ah Topa in a thakin ah thupha hong pia ta hen. Tua tak ciangin ah, nau i ap tak ciangin ah nu le pate nidang hi in ah inn lamah hi leh min kibang hiam, kibang lo hiam cih khawng tawh hi in ah min nih min thum tawh kikahto hi. Ahi zong tu hun teh tua dan om lo ahih manin ah zong nuam ahih manin ah Khai Biak Sang, Huai Lek i a pa a dap hi ahih manin Topa in hong cin hong kepsak a, nu le pate in ah zong thupha pia a, mate inn lam bang hi leh, upate in ah a apsak ciangin ah lasinna ah ka paisak ding hi, kikhopna ah ka makaih den ding hi, thungetna ah ka paipih ding hi, ci-a nu le pate kiciam ngekngek a, a ki-ap hun kei bang ka zak ngei hun tampi tak om. Ahi zongin tuni-in ah tua teng a thei khin dan in ah, i theih loh hang a thei khin dan in ah kingaihsun ni. In, tua i gen teng pen i tate pen eima pattah ding ahih lam leh na khempeuh a hoih pen a pian nadingin Pasian khut mah ap den ding hi hang cih tua a thakin ah hong pulak nuam ing in ah, i vekpi in ah thu ngen ni. Na khutte uh hong zan theite in zong hong zan unla, nau-apna Khai Biak Sang Guite Topa kiangah a min le a pumpi apna i vekpi in ah nei khawm in, i vekpi in ah thu ngen khawm ni. Vanglian kong biak uh Topa Pasian, Topa na hoihnate kicing, Topa nong hehpihnate kicing, Topa na tungah lungdam thu hong ko ung. O vanglian Pa Pasian, nangma Kha Siangtho hangin Topa, Tungtung le Topa, Huailekte thupha nong piak a, amaute sung panin Topa, o Khai Biak Sang nong piak manin lungdam ung. Nu sungah Topa, nu gil sungah khutkim khekimin Topa nong pia a, khutkim khekimin Topa nangmah in nong omsak a, lungsim picingin Topa naumel nong muhsak man, khut le khe kimin nong suahkhiatsak man lungdam ung. Topa, Huailek mahmah zong Topa tuni-in nangma biakinn hong zuan zo ahih manin, tuni pan kipanin Topa, nau hangin buaina om nawn loin, o nau hangin ngimna om nawn loin, nau hangin damlohna om loin, nau mahmah zong cidam ngiatin, biakinn siangthote a zuan ngiat zo dingin na tanu damna hatna thakin Topa hong piaksak lai ta in. Pattah siamna, makaih siamna Topa thakin ah hong ngahsak ngiat ta in. O vanglian Pa Pasian, Topa, Tungtung Topa nangman thupha hong piaksak in. O zite makaihna ah, pate makaihna ah makaih siamna hong ngahsak in. O nute tung panin ka ngah uh thupha, pa tung panin ka ngah uh thuphate amaute tungah hong luang ngiat hen la, o innkuan makaih zo ngiat dingin thupha hong piaksak ta in. O Topa Pasian, pa hoih hong hisak inla, o Topa Pasian, pasal hoih hong hisak ngiat ta in. Cidamna ludamna hong piaksak in, khansauna hong ngahsak ngiat ta in. O vanglian Pa Pasian, Topa tuni nong itna hangin, o Huailek le Tungtungte sung panin a piang Topa, o Khai Biak Sang Guite in nuntakna le lungsim kha pumpi na khut sungah kong ap uh hi. O Topa Pasian, hih min a kilawh ciangin mite lungnop tawldamna hi ngiat ta hen. O nu le pa hong lungdamsak, pi le pu hong lungdamsak, pawlpi hong tawisang tapa hoih hi ngiat ta hen. A pumpi hong cin mah bangin a lungsimte zong Topa hong cingsak ngiat ta in. A mitte zong hong thakhauhsak inla, a khuakte zong hong thakhauhsak ngiat ta in. O mipil misiam, milian minam lianin, o Topa nangman hong tawisansak inla, hih a neu tung mahin pulpit ah ka ap uh mah bangin, nangma tuuno laibu sungah a kigelh ngiat min a suahna neu tung mah panin nangmah theihna tawh hong khangliansak ngiat ta in. Cidamna hong piaksak inla, khansauna le Topa nangma ompihna tawh Topa a khanglian na tapa hong suaksak ngiat ta in. O Topa Pasian, nu le pate tungah cidamna hong piaksak inla, a ute hi a nate unau tungah zong cidamna hong piaksak inla, na hoihnate tawh hong tuamin, o emergency te pai kha het loin, khuahunte lel kha het loin, o Topa Pasian damna thak, o Topa Pasian khangletna thak, ankamlimna thak, ihmut cimna thakte nong piaksak nangin a thu kong ngen uh hi. Lungdam ung Topa, tuni-in, o Topa, Khai Biak Sang i nuntakna, o lungsim kha pumpite na khut sungah apin, nangma minthanna nong hihsak ngiat a, nong cinpih, nong keppih, nong liah, nong dalpih tanu a suak ngiat dingin, sihna pan tankhia kong Jesu min tawh na khut sungah apin thu ngen ung, kote biak Topa Pasian aw. Amen. Lungdam e, khut beng ziazia ni. Pulak nuam om hia? Ai vele, hun khat ciang ci-in ah, hai le nguai Topa'n thupha hong pia in ah, nakpi takin ah i lungdam in. Tu-in ah, i pawlpi church choir khutbetna tawh muak khawm ni. I pawlpi church choir, choir sa dingte hong kahto in ah, Topa phatna nong neih nang un i Topa min tawh hong sam ing ei. Dingto ziahziah vo leng, dingto ziahziah vo leh. Halleluiah. Tu ciat ciang hong tonpih uh makaih Topa minthanna ngah ta hen. Online pana hong muak, hong ente hong muak uh ngei. Topa na online pana hong ente na uh in na lunggulhna om bang un ah, ama hoihna tawh hong tuam ngiat ta hen. Khuai-a kisam mah bangin ah na lunggulhnate uh, na kitangsapnate uh i Topa in ah honpi hong pia ngiat ta hen o. Tu ciat ciang hong tonpih Topa tungah i lungdam. I hunte a banah pai Topa ni in ah, Pasian adingin ah piakkhiatna lamah pai ni hang. Halleluiah. Khut beng ni. In ah Topa in ah thupha hong pia, hong kem hong cing mete nasep hoih hong pia in ah, tuni in ah piakkhiatna lamah pai nuam i hih manin ah sum dong dingte, piakkhiatna dong dingte hong pai unla, sum hong apsak dingin ah, piakkhiatte apna hong neihsak dingin ah Sia Mang, tua khit tak ciangin ah thuzaksakna tuamtuam in ah hong zom nang hi teng a sam hi nei leh. Kei le Topa dinga i khenkhiat dingte kinapna thungetna hong nei ning maw? A vanglian kote hong biakpa Pasian, nangman thupha nong pia a, cidamtakin kal khat sung tawntung sepna bawlna zonna vakna Topa Pasian nangman hong kemin, vaksuk vaktona Topa ka nung ka mai uh ah, ka zet ka vei uh ah Topa nangma liahna ngahin cidamtakin tuni in ah na biakbuk siangtho sungah Topa nangma min pahtawi thei ding, na hoihnate pulak thei ding, nangma min phat thei ding le Topa Pasian nong piak thuphate sung panin ah nang a dia kong khenkhiat dingte Topa hih bangin ah khatvei kihel kik theih nading hun manpha nong piak manin kong pahtawi uh hi. Tuni in nong piaksa thuphate sung panin Topa nangma ding kong khenkhiat uh, sawma khat ahi zongin, citpiak sumpi ahi zongin, building a ding, mission a ding le Topa upna kamciam tuamtuamte, anpalte, anphamte a kipanin Topa nangma dinga kong tawi uh, kong ken uh hih vanlan ah sum le paite a namtui a limcin hong sansak ngiat ta in. Hong piakhia na tate i sepna bawlna zonna vaihna thupha ngah uh henla, mailamah Topa nang a dingin tampi tak Topa a kihel zo semsem dingin zong hihna bangkimah Topa nangma maipha hong ngahsak ngiat ta in. Hih nong piak thuphate nangma dingin kong piakkhiat uh tak ciangin ah a siangtho namtui a limcin Topa hong sansak inla, a kizat a kizekna munah Topa na minthanna na gamzai nong suahsak dingin Jesu na min siangtho na khut sungah pinetbra kong ngen uh Topa Pasian. Amen. Kids worship te le thuzaksakna khutbetna tawh muak khawm dih ni ei. Halleluiah. Kal khat sung tawntung damna hong pia, tuni in ah ama biakbuk ah ei teng hong paikhawmsak i Topa min phat masa ing ei. In ah, nung nipi siate le upate meeting kinei in ah, tua sung panin ah khensatna pawlkhat zaksak tuak om ahih man tua teng pulakna hong nei ning. Fall break ciangin ah maw, October kha sung fall break ciangin ah children camp ah resource person dingin ah Lianlun deih ciang kiho kithukimna kinei khin a, a pai thei dingte pen mate, a pai thei ding, fall break ciang a pai thei ding ciamteh ni ei. Tan 3, tan 4, tan 5, tan 6. Tu laitaka tua kah teng. Tan 3 pan tan 6 ciang. Ciamteh ciat ni maw, tan 3 pan tan 6 ciang. A kah laitakte hi ding, biakinnpi ah camp kituen ding maw, hotel hi lo, khuapua hi lo. Tua khit ciangin ah, i check in ni ding pen Wednesday, October 14 hi ding. Check in ci ciang hiam maw, i biakinn ah. Tua khit ciang i check out ding pen Saturday, October 17 hi ding. Tua in ah i gensa dan a khangnote in ah tua group khuai khawng, group makaih teng mate, group leader ding bangia. tua teng amau activity teng khempeuh khangnote in len ding. Ahih cianga a nai khawng update ding tuamtuam khangnote in ah amau i maban hong suak ding maw. Ahi na tuni a nu le pate in i tel ding pen tan 3, tan 4, tan 5, tan 6 tua teng children camp ah, fall children camp ah lut thei dingin ah tukum in ah kikhensat hi cih maw. Tua i hih ding tua le a laklawh a kawlawk i om a le zong i kitheihsiam ding mate. Vai khat peuhpeuh hi ciah 100% kituak zo nawn lo maw. Ei pen a zat val banga hi tai cianga cih tua zong pulak pha nuam ing ei. Nek le dawn tawh kisai upate in ah vaipuak la dingin hi tai ve, a beisa ve, vaipuak la ding hi hi na, tun khat kibehlap. Vaipuak la dingin nupi makaite in ah hong huh dingin cial dingin hoih kisa hi ci hi mate. Tua hi tak ciang ah nupi makaite zong i tate kha kawm zong hi ding, a veh kawm, a cing a kem kawm zong mate kisap a leh tua kawm in ah nek le dawn ah huh ding cih tua a kicial hi pah hi. Tua khit ciangin ah hih children, hih fall break children camp tawh kisai in vai om bangbang i tai ve. A kisam bangin siate in hong van ding uh vaipuak kiap hi. Hi ngiat ei maw? Children camp i om nading siate in a kisam bangbang a hong sai ding uh, siate in a gen khan nei leh kisaisak i cih mawk loh ding cihna hi in ci ei maw? Amau pen siate hong sai dia vaipuak kiap ngiat mate. Amau pen vaikuanna dang nei lo, i pawlpi zingvaite amau zingvai hi cih maw? Tua zong gen pha nuam ing ei. Tua khit ciang ah mipi tung pan piakkhiat hun limtak i zat ding hoih kisa hi cih khat om ve na maw? Hih bel bang khat hih tawh kisai kei in ci ei, sorry ei. A funding tawh kisai pen vision camp ah a val teng kizang ding maw? Tua hi tak cianga nunga i pulaksa mah bangin ah 8000 kim khawng val maw? Tua teng khempeuh hih fall break ah kizang ding hi cih tua zong pulak nuam ing ei. A banah ZCTS in person vai tawh kisai in check-in day Thursday kha 10, 29, check-out day Saturday kha 10, 31, hotel vai siapan vaipuak hong lak dingin ki-ap a, nek le dawn vai Sia Tuang in vaipuak ki-ap hi. Sia Mang in Youth Center sungah ZCTS professor te zat ding projector vai, audio vai cihte kisam bangin hong vansak dingin vaipuak ki-ap hi. Ci-in ah hih pen i sang, ZBCA i sang, ko pawlpawl i graduate na maw, ZCTS pen kum khat a khat vei a phual a kimu cih thu khat makaite in ah a phuang uh maw. Tua pen a hun zui a pawlpite kiseh in tutung pen ei in kiseh hi mai maw. Tua in ah hih tawh kisai in ah ei pawlpi mite sung pan i kipiakkhiat nop a, sun an ahi zong, breakfast ahi zong, keu pia khe nuam ing ei i cih leh mate, siate ahi zong, upate tung ahi zong i gen ding, tua pawlpi mimal tungah maw, tua ei i kihel theih nading cih tua hi in ci ei. Tua khit tak ciangin ah i vante kipuah toto in maw, sawng tawh kisai in ah Youth Center zat ding mixer 700 pan 1000 kikal man khat lei dingin kithukim hi. Sia Khai le sawng makai Pa Lian No in ah hong van ding vaipuak ki-ap hi. Dollar 500 kim bei ding sawng vante koih nading, bawl nading vai zong kithukimpih hi. Sia Khai le Pa Lian No in vaipuak ki-ap hi. Ci-in ah sawng vante inn tung le inn nuai khawng a, hih khawng a koih theih ding mate, a hoih zaw kigel omte tuate hong sem ding uh hi cihna hi. Tua khit ciangin ah pawlkhat in i theih ding, ei biakinn pan a gamla lo lo, Peniel Baptist Church Silver Jubilee, October 4, Sunday ah hong sapna tawh kisai in va uap ding hoih kisa a, khuai a hong nget vai uh pen Sia Khai le khuai a pu in hong van dingin vaipuak ki-ap hi ci. In hih pen Sia Sei Kamte i pawlpi mate, kum 25 cinna tua hong sapna uh hi ei. Tua khit tak ciangin ah ZIUSA panin ah Zomi khawmpi a ding huhngetna vai tawh kisai in ah i minam itna tawh dollar 1000 tawh panpih dingin kithukim hi ci maw. Tua in hih pen i theihsa mah bangin ah a beisa bang leh i biakinn, i media, i printer, i zunbuk, i dailen buk teng mate, i facility teng a kikawm hi in ah, tukum pen facility kikawm lo maw. Makaite lampang panin ah ngaihsutna kilaih in ah, maybe center vive a kizang ding. Ahi a huhna pawlpite tung mah kingen in ah, i pawlpi in ah 1000 tawh kikhensat hi cih mipi theih dingin ah zong hong pulak ing ei. Tua khit tak ciang, siate pahtawi ni October 25 Sunday thupi takin bawl dingin kigel hi. Hun zang ding siate in ah hong gel dingin ki-ap a, nek le dawn tawh kisai Church Chicken Secretary Pu Vai Puak ki-ap hi. I zat ngei mah bangin, mate, nasia takin ah nek le dawn bawl ding hi hang maw. Tua takah siate pahtawi ni a, a gim a tawl a, maitai zo lo i om loh nading a maw, Church Chicken kivaikhak hi cih tua, sa kigo lo ding, i sep loh ding teng khawng gen mah se, sa kigo lo ding cih khat mate, tua zong gen beh nuam a ngei. Tua khit tak ciangin ah, ZBCA delegate in muanna tawh hong seh uh 2028 ZBCA Youth Conference innteek ding tawh kisai-in OB meeting panin hoih kisa kithukim a, Church Council meeting September 27 Sunday ah kipsakna lak dingin kithukim hi, ci maw. Ina ZBCA Youth Conference i zin do pen nungkum, tukum pen AMC, maikum pen Portland maw, maikum sawtna ding kiseh kik ina, siapa nang genna ZBCA mipi limlim i zin do loh zawh kum kua hi ci maw, 2016, 17 maw, 17, tua 17 nunung pen hi ci maw. Tua i tak ciangin ah, ei, zan mah do hi ai cih khak a leh, i do taktak pen Youth Conference nungkum mate, mipi khawmpi do nunung pen 17 cih tua zong gen nuam ing ei. Ina thukhensatnate lakah tawpna ah maintenance tawh kisai-in siate in kul le a kisam bangin hong van dingin ki-ap hi. Hi mawk ai ve. Kul le a kisam vai cih cia zaipi huam maw. Ina a diakin biakinnpi huang sungah um nading kisam munte siate hong gel bangbang dingin kithukim hi, cih mate. I koppate mahmah zetna tam lo mahmah ina. A aircon zong hi nawn lo, a koppa mahmah nengci khat ka tan phei, ai kia le suvang cih dan vive hin. Kei zong koppa khawng thei gawp ta maw. In, siapa ban gen le zang do peuhmah hi maw. A hua mun teng ci kei ina. Ei zong a tel mahmah dana a kingai hin maw. Amah man tel mate. Ai ciangin a gim zong ina, amah ki-ap hi, siate tawh mate, hong vaihawm khop ding uh cih tua mipi zak ding zong gen nuam ing ei. Khensatna hih lian loh hangin ah record ah i theih mawkmawk ding mate, biakinn mun thak i umna tawh kisai pen 5263 bek bei ei. Khut beng ziahziah ni ei. Mate, 5200 khawng tawh biakinn mun thak a kumpi in White House bang lenlan ven maw. Nasia mahmah hi cih. Ei le ei teng mah nui gawp ni cihna hi ei maw, lungdam mahmah ei. Ina pulak tuak a dang ama le siate zong a kisam bangin a vaiba pan ahi zong kizasak ni cih maw. Tua teng pawlpi min tawh hong pulak hi ning ei. Tua le ka pulak zel nungin ah Zomi Innkuan min tawh Malaysia ka pai ding ciah zong thungetna kong nget mate. Tuni in ah i pawlpi tungah pawlpi member khat ka hihna tawh, i kei le makai khat ka hihna tawh Zomi khawmpi pen nuamtaka kizat theih nading i pawlpi bup in thu ngetpih un cih maw. Tua hong cial ngiat ing ei, khut beng ziahziah ni ei. Mate, ina dam lo, nopkhakna, emergency limlim a om loh nading hi henla, tua khit tak ciang nihna in ah buaina misi gamsung gampua mate, ei state ahi zong, khuapua ahi zong a om loh nading. Tua khit ciang ah hong paite, a kisamte, cina, ai kia le bang lo khat cih nemnum, visa nawngkai cih khawm loh nading mate. Hong leng ding khat om lai in ah, chief guest a kisam Professor Kham Khan Suan. A dangte bel tung khin maw, lut thei khin. Ina yana Professor pa nawngkaina om vet loh nading cih tua i Topa min tawh kei mimal in hong cial ing ei, lungdam ei leh. Thuzaksaknate kician ei. Ken khat le nih hong belap kik vat ning in ah, i parking te ah, parking i thu ciang ahi zongin ah, i pusuah ciang ahi zongin ah, kingak dimdiam in ah pusuak ni cih tua khatvei hong gen kik nuam ing ei. A hang in ah, tukum sung bang hi leh pen mawtaw thum le li khawng kinawk kha cih khawng om ahih manin ah maw, i kinawk khak zenzen a, ahih leh zong ei le ei i hih manin ah, lai kinusiat ahih kei leh i ngak ding pen hong thupi mahmah ding. Tua ahih manin ah a kuakua mawtaw hawl siam vive i hih manin ah i siamnate mah zang siam in ah, i kiphut khak, i kinawksak khak a ahih leh kingak ni, kigen tangtang ni, mi thum le li in ah hong gen ta ahih manin ah tua a kizasak hi hang in ah a zui siam dingin Topa in thupha hong pia hen aw. Tua ciang khat leuleu ah biakinn mun thak i pai tak ciangin ah gate nasia taka kibawl ta ahih manin ah a pai peuhpeuh in ah i ciah ciangin ah kha khamtang ding hi hang ci maw. Sun ahi zongin ah i ciah ciangin ah kha khamtang ding, i pai ciangin ah hong kheu ding, i ciah ciang kha kheu ding hi hang ei. Tua ding zong a kizasak hi hangin ah i kisuzaksaknate ciamteh. Thunget sung zong ka nuihza e dena maw. Ina, i kithuzaksaknate mate ciamteh siam dingin Topa in thupha hong pia hen aw. Kisuaksip khawngah zong nu le pate na zong va en thei hi hang maw. Khatvei va en ding i tate omdan zia cih khawngah kipan maw. Ki en thei hi cih kigen nuam hang ei le, guai i lung a dam hia le. Ei, tuni-in ah Pasian kammal lamah lut nuam ta hi hang ei. Eite lakah Pasian kammal hong pulak ding Sia Khai maw, halleluiah. Sia Khai ei, ka cimul bang tho liang e guai. Lawp lua hi mai ngei. Ina, a tapa i theihtheih sa mate Pasian in ah nasiatakin hong zatsak Sia Khai ahih manin ah i lungsimte kidawh ni maw. Tuni-in ah hih lai mun santakah nang le kei i paina in ah pawlkhatte lungkham a pai ding zong om ding hang a, pawlkhatte Pasian tawh a kimu ding ngiat a pai zong om ding hang a, tua ahih manin ah tuni-in ah hih panin ah hong kigenkhia ding Pasian kammalte pen ei a ding ciat in a la ding hi hang. Halleluiah. Ina a tapa Pasian in ah hong zatsak mahmah Mikang pau in ah gen leng, he's a man of God mate, Pasian in hong zatsak mahmah Sia Khai ahih manin ah, Mikang pau gen leng, it is my honor mate, ka lungdam mahmahna mate, siapa i sung sam nuam ta ahih manin ah i vekpi in ah dingto dih ni guai. Dingto ni in ah nasiatakin ah eite lakah na hong sem ding Kha Siangtho i muangna ahi zongin ah hong zang ding Pasian tapa mate Sia Khai ahi zongin ah amaute muak ding hang a, tua amaute i Kha Siangtho tawh Sia Khai tawh kikop takin ah thu hong gen ding uh a, tua amau man tak ciangin ah eite tuni vai khempeuh hun zawh lungdam kohna thungetna hun tawh hong khaksak ding siapa amau teng nasiatakin i muangna in ah khutte lamto phot dih ni guai. Halleluiah. Nasiatakin ah awng ding hi hang, siapa in ah dai vo hong cih masiah. Halleluiah. Awng ding hi hang. I ready hia le? Khat, nih, thum. Oh, halleluiah, halleluiah. Halleluiah, halleluiah. I otna khol phot in ding lai ni le. Tuni lai dih, tuni a ding Lai Siangtho Pasian hong piak Pasian kammal simkhawm dia le. A kisuah thei leh. Ok. A Lai Siangtho mun pen Micah Sim phawk ni le hi teng. Khat, nih, thum. Ka galte aw, kei tungah lungdam kei un. Ka puk hangin ka thokik veve ding hi. Khuamial sungah ka om hangin Topa in khuavak hong pia ding hi. Halleluiah. Tuni-a i thubulphuh ding pen hi leh, ka tuk hangin ka thokik veve ding hi. I tuk hun om ding a, i thokik veve ding hi. Ka nat hangin ka damkik veve ding hi. Halleluiah. Halleluiah. I sipuai i nasepna ka lawhsap hangin ka lawhcing kik veve ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Ka lung a kiat hangin ah tha ka ngah kik veve ding hi. Halleluiah. Tua upna tawh tu kik ni le. Lungdam ing ei, tuni-in ah Topa'n thupha hong pia, cidamna hong pia, khatvei ama pulpit siangtho hong luahsak kik thei Topa tungah lungdam ko ing. Tuni hong pai mimal kim zong Topa'n ah thupha hong pia ngiat ta hen. I ciah le kuan kibang lo in ah Topa'n ah thadimsa in hong ciahsak ngiat ding hi cih tua lametna ka nei hi. Topa'n ah mimal kim tungah ama vangliatna hong tungsak ta hen. Denai sim Micah a lian 7 a neu 8na hi a, kei ka puk hangin ka thokik veve ding hi. Halleluiah. Lungdam ei. Thungetna nei pak ning. Topa, nangmah hehpihna kong phat hi. Tuni-in ah Topa, nangmah in hih takah dinkhuan nong pia lai hi. Lungdam ing. Hih mulkam, hih hu le awte zang inla, tuni-in ah nangmah hong paukhia, hong kilpulakkhia ngiat ta in. Hun le vaite khempeuh na khut sungah apin Jesu min in thu kong ngen, Topa Pasian aw. Tuni Sia Tuang Pui in ah hong phat gawp ngingei in ah kisuang liang hang e. Topa'n thupha hong piaksak ta in, siapa zong. Ama phat zah in ah kei bangmah hong hi lo kha ding ka hih ciang a, hong nasia lo lo ding ka hih ciang a. I nuntakna sungah hih leitung pen a kicing lo, kicinna om lo leitung mah hi in ah, a tua sungah a teng a te zong, mikim zong kicing gai khin lo. Hih tak ciang a, nisim in ah khelhna, ahih kei leh pukna tuamtuam, sepkhelh, bawlkhelh, genkhelh, sakkhelh, pai loh nading mun a paikhelh cih a kipan lungkiatna ahi zongin ah kituak ngeingai tek e. Ahi zongin ah tuate a tuak hang a, Topa in ah hih kammal ah bang ci leh, ka puk hangin ka thokik veve ding a ci Topa Pasian kammal eite a ding tuni-in ah a thakin hong nosuak ngiat ta hen. In ah thugen siam pawlkhat in ah, ahih kei leh hanthot siamte in ah a gen ciang a, dream ci a maw, tua vision, ahih kei leh ukna kician khat nei a, tua na letkip nak leh na gualzo ding hi cih pen hong kigen mun mahmah hi ve. Ahi zong a, a kigen ngei lo khat pen bang hiam cih leh, lawhsapna, ahih kei leh lawhcin lohna, lungkiatna cih pen kigen ngei khol lo ve. Ahi hang tuate om lo maw ci leng a om lua na hi ving. Lai Siangtho sung dong ah en leng, Lai Siangtho sungah milian pipite, Pasian mizat Abraham bang hi leh, a nuntakna sungah a zi tungtang ah kisai in ah nih vei bang zuau khem ngei mah tawh. Tua ciang a, a zi thu mang in ah a kisai lopi a ta khat hong nei in ah Ishmael bang hong nei. Khial gawp mang e. Ahi hang Pasian in zang veve hi mawk hi ve. Mosi zong en leng, a mite a hutlop nuam luat manin ah mi khat bang va that kha liang. Khial cih bang. Elijah bang en leng, lungkia lua kisa gamlakah, Topa ka nuntakna hong la in ci depdap zazen. Nak lungkiat lua. Ahi hang hihte pen mi thupi mahmah ve, na hi veve uh. Hih i leitung mahmah leng, mi thupi, tu laitaka thupi mahmah Pasian mizat i cihte zong, mi lawhcing i cihte zong en leng, hih bangah i muh tak ciang i en hangin ah, amau in ah a gen loh uh thu tampi tak na om e. Tua takah a lungkiat ni uh tawm lo ding, a lawhsap ni uh tawm lo ding, a sepkhelh ni uh tawm lo ding. Ahi zong tuate sung panin ah amau a dam lai uh ahih manin ah, huhsang lai ahih manin ah, Topa in ah lamto kik veve mawk. Tuni-in ah a thokik lo i cihte pen kuate? A site, a site. A site thokik lo hi mawk ei ve. Ahi zong tuni-in ah eite pen nungta lai ahih manin ah, tuni-in ah khat veivei i lawhsap hangin ah, khat veivei i puk theih hangin ah, eite pen a thokik veve dingte i hihna tuni-in ah a thakin ah kiphawksak kik hi hang. Topa in minthanna ngah ta hen. Tuate sungah tuni-in ah kua i nuntakna tawh tha la ding hiam cih leh, Peter i nuntakna tawh tha la ding hi hang. Jesu a kimat ding ni zanin ah, Jesu i nungzuite mi nih pen Jesu tungah nasiatakin ah hong khial e. Hong khial in ah bangci khial hiam cih leh, khat pen kua hiam cih leh, Judah hi in ah. Judah pen bangci khial hiam cih leh, Judah in ah Jesu pen hong zuak mawk hi ve. Amah pen, Judah pen Jesu tungah, Jesu a zuakna tawh hong khial. A khat pen Peter hi in ah, Peter pen bang dan a hong khial hiam cih leh, Peter in ah Jesu pen ka thei ngei kei hi ci-a thumvei nialna tawh hong khial. Amaute gel a khialhna kibang uh hi ve. Jesu na nial tuak, Jesu tungah hong khial tuak, mawhna nei tuak uh hi. Ahi zongin ah a tawpna en lehang, Judah in ah bangci, Judah Iskariot in ah bangci, Pasian hehpihna lamah amah hong pai nuam lo inah, amah a lehlamah hong tai tak cianginah amah le amah a tawpna hong kithat inah a nuntakna hong bei e. Ahi zonginah Peter ahih leh bang bang ci, Pasian hehpihna lamah hong pai inah a tawpna amah pen pawlpi i makaipi khat hong suak hi. Tunin tua Peter i nuntakna thungah tungtawninah thu tampi tak om ahih maninah tuninah a vekpi zong gen khin kei ni, eng pawlkhat kikum khawm leng ka ut hi. A masa inah Peter pen a khelhna pen bang hiam cihleh nampi thum inah na kigelh inah, nampi thum in tampi tak zong om khat om mai thei. Ahi zong tuninah nam thum inah hong gen hi leng, gen ding hi leng. A khatna ah kimuan luatna, amah le amah kimuan luatna, over confidence ci ding hiam, kimuan luatna tawh amah hong khial e. Khat veivei i nuntakna sungah ei le i kimuan luat tak cianga a kikhial thei pawlkhat na om hi. Kimuang lua. Hih takah Mate a lian 26, a neu 31 pan 35 sung en lehang. Tua ciangin Jesu in amaute kiangah, Lai Siangtho sungah, tuucingpa ka satlum dinga, a tuute ka thehthang ding hi, ci-in a kigelh mah bangin note khempeuh in tuni takin kei na hong taisan mang khin ding uh hi. Ahi zongin hong kithuahsak kik khit ciangin Galilee gam sung note mai-ah ka pai ding hi, a ci hi. Peter in, a dang khempeuh in hong taisan zongin ken kong nusia ngei kei ding hi, a ci hi. Jesu in, tuzan mahmah in ak a khuan ma-in kei thum vei tak na hong nial ding lam tak phawk in, a ci hi. Ahi zonginah Peter in, nang tawh sihkhawm nading ciang dong ahi zongin kong nial ngei kei ding hi, a ci veve hi, ci. Hih takah i et tak cianginah Peter pen bang ci, a dang khempeuh in hong taisan zong kei hong taisan kei ning, ki-itsak lua hi ta amah pen. Jesu tawh kikhawl lua, amah hihna sungah kum thum le lang bang kikhawl khin ta hi cianga, Jesu thugente pen sun tawh zan tawh a thuhilhnate zaza, amah tawh ki-itna zong khauh pai kisa, a upna zong amah le amah a dangte sang zong amah pen Jesu it zaw kisa mai ding ahi ve amah pen. It zaw mai, it zaw kisa. Inah a tawpna bang ci, hih takah nih vei tak aman a dang khempeuh sangin, a dang khempeuh sangin ken kong it zaw hi, a dang khempeuh hong taisan sang dongin ken kong taisan kei ding hi. Nang tawh sihkhawm nading ciang ahi zonginah ka sikhawm ding hi, cih ziazian phial zah donginah hong hih hi. Ahi zonginah Peter inah bang ci, hong nial kha veve. Nuntakna sungah pi hih tungtawnin en ding hi lehang, i nuntaknate sungah i kimuan luatna, kimuan luatna pen a hoih loh dan, ei thatang tawh kimuan luatna pen a hoih loh dan hong musak hi. Inah bek tham lo inah khat veivei ciangah a lauhuaipi mapha mahmah pen bang hiam cih leh, hih pen ka sepsepsa hi. Kum hih tan vei ka sepsa hi. Khat vei zong ka sep zawh, tutan khialhna khat zong nei keng, cih la i kimuan semsemna paninah lauhuai semsem hi ci lai hi ve. Tua muntak pen lauhuai pha lai hi ci lai hi. Tua ahih man tuninah i nuntaknate sungah ei le ei tha tawh kimuan luatna pen puk theih nading ahih lamtak Topa inah hong musak hi. Tua ahih maninah ei le ei kimuang lo a, Topa tha tawh, Topa tha mah a muang ngam dinginah Topa in hong hehpih ngiat ta hen. Korin masa a lian 10, 12na sungah bang na ci hiam cih leh, tua ahih ciangin ka lungkip hi ci-in a ki-um mi in a puk loh nadingin kikem hen ci. Kei bel kikem zo mahmah ning ei. Tulai bang hileh nupa kal khawng ahi zonginah hih, Kawlpau cih leng phauhpian ding cih lam khawng ahi zongah pawlkhatte a tu bang ta bang nei khin ta, tua lamsang piang thei zenzen sam dia cih khawnga amau lamah over confident nei in, ahi hang a hun a tun ciangah pawlkhat kicontrol zo nawn lo. A mawh ziau om niau ve. Tua ciangah tua bang a pian loh nadingah, tua bang a om nading munte ah ei zong i siang pah ziauziau ding thupi. Tulai bang leh tusa khawng bang leh hih takah nupa sungah a buai neuhneuh tampi tak om, tua lamah zawlthu lamah ci ni. Tuate bang ci, A tung zong amau bang ci, aw, kei nupi papi hi lel nge, ai kei biakinn paipai ta ing e, hih ciang bel kei le kei kicontrol zo ning e, kikham zo lo ding e, a ci zong hi mai thei ding ahi ve. Ci zong hi mai a, pawlkhatte bang nih guak khawng, ai le kei nubei le pasal kiak khawng mawtaw tawh don khawm cih bang phamawh kei e. Control zo lo ning e, ci a, a paipai ci a, a tawpna ciang bang ci, puai phit ziau ci khawng. Ei le ei over kimuan luatna sung panin ah mawhna pen hong lut vat thei hi. Kipuk vat thei ahih manin ah tuni-in ah ei le ei kimuan lo. Tua bang lamsang a pian theih nading ahih nak leh, aw, hih pen hoih kei ei, ni khat ni ciang puk kha thei ning ei, i cih pah setset theih ding tuni-in ah a thakin kigen nuam hi hang. Topa'n hong telsiamsak ta hen. A nihna Peter a khelhna bang hiam cih leh, midangte'n bangci-in hong muh tam, ahih kei leh midangte'n kei hong bangci gen tam cih pen a lunghihmawh luai ta mah pen. Khat veivei in maw, i nuntakna sungah midangte'n hong bangci muh tam maw, kei hong bangci gen tam maw, ka puansilh dan mite'n hong koici muh tam maw, a midangte muh dan ding patau lua in tua tawh i kalsuan nak cianga i lungbuai tektek e, i lungbuai tektek, kilungnuam thei lo. Pasian nasem pawlkhat bang a gen, a gen zanga, mi khempeuh i lungkim dinga i gamtat sawm lo bel kilungkimsak zo lo ding hi ci. Mi khempeuh i hoih i sak dinga i gamtat sawm lo, kigamta zo lo ding, kibuai mahmah ding. Bang hiam cih leh a mi deihna kibang lo i mawk a ciang mah tawh. Tua sangin ah Pasian in bang deih hiam, Pasian koici leh lungkimsak zo ding ka hiam cihna tawh buai hi leng kilungnuam mahmah zaw ding ahih lam a thakin ah hih tungtawn mu hi hang. Halleluiah. Mate a lian 26 a neu 58na en li hi leng. Peter in siampi ukpa inn tual dongin gamla sim a kihalin, gamla sim a kihalin Jesu zui a, hih thu a tawpna ah a theih nadingin inn tualah lut a, palikte tawh a tukhawm hi. Hih takah Peter in pen Jesu a zuih dan pen naitaka zui ngam lo, a gamla sim pana zui khiankhian dan ahi ve. I nuntakna sungah Jesu pen a gamla sima i zuih ding pen a lauhuai thu hi. I nasepna ah, i sangkahna ah nang pen tapidaw a kia Khristian, Pasian thu um khat hi hong kici ding khawng na lau mawkmawk kha hia leh? Khat veivei kizum ngaihsut thei hi. A gentehna in ah nasepna thu um lo mi tampi tak omna sungah an ne ding, an nek thunget khawng ngen baba ding, zumhuai e, a ci khawng kiom khinkhian thei e. Tua bang khawng ciangin ah i tapidaw hihna, Jesu gumpa pa i sanna pen zumpih lo dinga naitakin ah Jesu zuih sawm ding hi hang. Halleluiah. Naitakin ah Topa zuih sawm ni. Topa, mite lakah nang pen tapidaw hi hong kici ding pen lauh dingin, zum dingin ngaihsun kei la, a munmunah thunget ding ahi zong, lasak ding ahi zongin ah sa ngam ziahziah la, om ngam ziahziah lel in. Tua pen Topa naihtaka zuihna hi. Peter in ah amah pen Jesu tawh kipawl hi, a kiangah a muante in ah hih pa pen Jesu tawh kipawl hi cih ding lau ahih cianga a gamla pan a zui hi mawk ahi ve. Tuni-ah Jesu a gamla a zuihna pen ei a dingin lauhuai hi. Bek tham lo in ah hih takah bang hiam cih leh, tua bangin inn tualah Peter a tut laitakin siampi lianpenpa nasemnu numei khat in ama kiangah, nang zong Galilee mi Jesu tawh a kikhawl na hi hi, a ci hi. Ahi zongin Peter in nial a, na thugen ka thei kei hi, ci hi. Hih takah Peter in ah tua takah Jesu a mante mi tam lua ta ahih ciangah, tuate amah a mat ding lau ta hi mawk ahih ciangah, lau ta in ah amah pen a lauh tak ciangah Jesu tawh kipawl ahih lam mite in a theih ding ut lo in ah, amah ut pen bang, tua mite in nang ko pawl hi ci a cih ding a ut ahi ve. Thu tawh in gen ni ci leng, a nialna pen a man mite in ah Peter pen, aw Peter, nang bel Jesu tawh kikhawl kei mah ci ei, zong kisun kei mah ci ei, nang bel ko pawl hi ci ei, ci-a amau pawl ah a mat ding, amau tawh kithuah khawm a, aw nang ko pawl hi ci ei a cih ding a ut man ah a nial ahi ve. Khat veivei mite i deih luatna, mite i aw hong pahtak luat ding, mite i deih ding i ut luat tak ciangin ah khat veivei kikhial kei, Jesu kinial kha thei mawk. Tuni ka cihna tua hi ve. Mite, mi khempeuh i lungkim nading deih luatna pen, a tat theih luatna pen khialhna tawh kinai gige thei. Peter in ah hih takah Jesu a nialna bang hang, tua mite in ah bang ci, hih pa pen Jesu tawh kikhawl hi cih a lauh mana a nial ahi ve. Tuni-in ah Topa in ah hih thu hong telsiamsak hen la, midangte in bangbangin hong mu zong Topa in kei hong muh ding thupi hi a ci ngam dingin Topa in thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Tulai bang social media khawng ahi zongin ah thang mahmah in ah, kha vive ciangah follower tam ngah ding khawng ahi zongin ah, like tam ngah ding khawng ahi zongin ah, comment tam ngah ding khawng ahi zongin ki-ut lua mahmah thei ta hi cianga, lawmte pawlkhat bang TikTok mai lam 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 mai e. Ahi pawlkhatte bang a tua view tam deih lo ta hi cianga, a cian theithei a kammal pau ta. Pasian thu tawh kituak nawn a cian theithei a kammal pau ta. Ahi lo theithei. A tuate mah lah min seihuan sa phot uh hi. Pasian kammal hi leh kuaman view om vet lo. A yang tua Pasian kammal a kilehbulh lam, a zumhuai thei a ci a cian ta ta hi lam view tam hi cia tua lamah taimang ta hi cianga, i nuntakna sungah mite deih luat a, mite view ngah nop luat a, i gamtat luat pen khat veivei ciangin ah Topa tawh kigamlat semsemna hong tunsia thei hi. Topa in hong hehpih hen la, hong telsiamsak ta hen. Paunak 29:25 sungah, midangte kihtakna in hong lunghimawhsak a, Topa muanna in hong lungmuangsak hi. Halleluiah. Midangte kihtakna in hong lunghimawhsak hi. Midangte in bang hong ci tam cih na lauhlauhna in ah nang hong lunghimawhsak tawntung dinga, lungnopna hong pia ngei lo dinga. Ahi zongin tuni-in ah Topa in kei bang ci bangin hong mu tam, Topa bang ci leng a lungdam tam ci-a tua bek na ngaihsut tawntung leh nang pen a lungdam tawntung zo ding na hi pan hi. Topa in thupha hong pia ngiat ta hen. Peter a khelhna nambat thumna a en lehang, ngaihsun lopi a pau khiazal. Hih pen mi kim in ah i tuak gige thu hi. Kei zong tua ci pahpah ing. Ka paukhiat, ka kammal ka paukhiat tungtawnin, hih tungtawnin mi bangzah na thih kha ding, mi bangzah na kha kha ding, hih in a consequence hong pai kik leh kei tungah bangzah hong tung kha ding cih tel mel lo, ngaihsun mel lopi a pau ziahziah, pau buatbuat cih pen mi kim in ah tua pen i tuak kei thu inteh, no zong tuak ngei nuteh, kei zong tuak ngei ing. Ahi zong hih pen a hoih lo peuhmah khat thu in ah, ngaihsun lopi a comment ziauziau. Nunga Pum Khua Thang, Sia Pum Khua Thang bangin ah nitak a tutkhop ni a a genna bang hiam cih leh, kei bang tulai in ah Facebook khawngah lai ka gelh ding ciangin ah ci, nih vei thum vei ngaihsun phapha ing ci mawk ahi ve. Hih ka laigelh tungtawnin kua in, kua a kawk kha hiam, kua a khasia kha ding hiam ci-a nih vei thum vei mah en kik tangtang in tawk hi ciangin ah ka post pan hi. I kampaunate, mi i comment-nate, Viber sungah i laigelhnate a kipan, hih in bang a thih kha diam, mite a ding a na diam, khatvei eite lungdam luat mana en i gelh khawng pen khat ta ding a na lem lo thei cih khawng, tua pen en kikkik a, en kikkik a, hiah, hih lai ka post hangin ah mi bangzah a lungdam tam, ahih kei a kilawm kei tam cih pen en kik phapha, en kik phapha a lai post a, ngaihsun phapha a, tua pen ka mi pau ding pen, tua pen thupi mahmah ding hi cih tua kigen nuam hi hang. Matthai 26:71 pan 74 dong sim lehang. Tua ciangin Peter zong inntual pualamah a paikhiat leh numei dang khat mah in mu ahih manin a gei-a omte kiangah, Nazareth khuami Jesu tawh hih mipa kikhawl hi, a ci hi. Peter in zong nial kik a, hua mipa ka theih tak leh ci-in a kiciam hi, khatvei kiciam ahi ve. Tua zawh a sawt loin a gei-a omte khat in Peter kiangah, na kampau zia uh kibang ahih manin nang zong hua mite tawh a kipawl mah na hi takpi hi, a ci leuleu hi. Tua ciangin Peter kiciam a, hua mipa ka thei kei hi, zuau thu ka gen tak leh Pasian in kei hong dawm kei ta hen, a ci hi. Tua khit phetin ak hong khuang ta hi. Peter in ah a lauh luat manin a kiciam kha ziau ve amah zong. Nih vei tak kiciam mawk. Ka theih tak le ka kiciam. Hi mahmah keng, kiciam ngam ing. Ngaihsun lopi a kiciam ziau. Mihing pen bang hiam cih leh i lungsim ah i feeling dandan zong i kam pan a pai pahpah hi maw. I heh le zong i hehna tungtawn ah i kam pen, i aw pen sang pah in ah tua kammal mah hong pau, hong pawt khua pah ziahziah e. Ai tua laitak ah ei i cih theih ding thupi e. Gentehna bang mi khat bangin, mi khat pen haza ding in ah, ai a tua hazatna pen a lungsim ah om kiukiau ding in ah hong gen sim tham ding ve. Hazatna bek hi kei a cih leh bel haza lo khin tai mawk tai ve. Hazatna bek hi kei in ah tua nu pen a tua cih pen, tua cih pen, tua cih pen a cih, hong cih pen bel a hazatna lungsim om khin lo ciah tua a lungtang a om teng hong pusuak khia in maw hazatna teng. Cih bang, hih takah Peter zong bang ci, lau lo tai ciangah a lauhna tungtawnah bang ci. A nungah bang thu bang la a piang zong phamawh kei, tua ka lot theihtheih nadingin a ci tai ve. Kiciamsuk pah ziau. Tua thute pen hoih het lo i mah in ah, tuni in ah eite zong i muk pah uh kampauna ah hih thu gen khia leng ka lawmta ding a hoih kei lo tam cihte ngaihsun siam a, tua tawh i pau theih ding, tua pen thupi mahmah ding. Kammal khat i pau pen thupi mahmah hi. I pau phuh zong thupi a, i pau khelh zong thupi mahmah lai hi. James a lian 3 a neu 5 le 6na sungah bang en leng, tua bangbangin lei zong i pumpi na sung panin a neu mahmah khat hi napi-in thusia lianpipi piangsak zo hi. Gam khempeuh zong mei-ek neu no khat pan kipanin a kangtum thei hi. Lei pen mei tawh kibang hi. I pumpi na sung panin a neu no khat hi napi-in i pumpi buppi a siasuah thei a, hell khuk sung panin a hong piang mei tawh i nuntakna buppi kangtumsak thei hi. Tua ahih manin ah i lei pen kidawm ding hi hang. Tua ahih manin ah bang i lei bek hi lo, i khut zong, i comment-na i khutte zong kidawm ding hi hang. Aw, pheksa sen i mek ma deuh in ah khatvei sim kik phot leng a hoih mah tam maw? Mek nai lo ding. Khatvei sim kik leng a hoih mah tam maw? Nihvei thumvei bang sit kik tangtang in ah hih pen aw hoih mah in ci i cih tak ciangin ah sen kik tangtang leng khatvei a spelling zong man lo thei ciang a min na lehzak mai thei e maw? Cih zah in kei bang Viber khong lai ka ciang a spelling khial pahpah thei kia, khatvei bang, khatvei bang ka khualzinna pon uh a kong post lian le khial e cia ti khaipi in hong hih pah khiukhiu ve, e, heuh hi mah ei. Cih dan in ah check tangtang ding pen thupi mahmah hi. I pau ma in ah ka pau kampau pen midang taidah kha lo tam cih pen i ngaihsut tangtang ding. Hih munah Peter pen a khelhna na om hi cih tua. Tuni in ah Peter i khelhna sungah amah le amah kimuan luatna panin ah na khial thei. Tua ciangin ah midangte in hong bangci muh ding cih a lauthawng luat manin ah amah pen na khial hi. Ka kampauna tungtawn in ah bang piang ding hiam cih ngaihsun lopi a pau buatbuatna panin ah na khial hi. A dang zong kha lai inteh, tua tak gen ni in ah. Tuni in ah Peter a hoihna nam thum gen leuleu ni. Tua bangin ah Peter hong khial tak ciangin ah amah koi ah na tai hiam? Lai Siangtho ah gen en lehang, Mate a lian 26, 75 ah, dena i simna sungah 74 sim lehang, Peter a kiciam khit phetin ah ak hong khuang hi ci. Tua ciangah 75 ah en lehang ah, tua ciangin ak a khuan ma-in kei thumvei na hong nial ding hi ci-in Jesu in a gen thu Peter in phawk kik ahih manin paikhia in nakpi takin a kap hi ci. I nuntakna sungah haksatna khat peuhpeuh, ahih kei leh innkuanpih u le naute khat in hong nusia in ah, pawlkhatte bang a nusia suang bang kap thei lo ve. Kap khia thei lo in ah a sungah dimcip. Tuate pawl lauhuai mahmah. A nungah nakpi takah thuak kha thei ai. I gen nopna, tua bang haksatna, dahna, kahna, ahih kei leh hihkhelhna khatpeuh i om tak ciangin ah nakpi taka kahkhiatna pen a hoihzia gen nuam hi hang ei. Halleluiah. Tua nakpi taka kahkhiatna pen bang hiam cih leh, a sungah a na mahmah, i khansau mahmahna, i lungtang a na mahmah pen a dam nadingah a kapkhia hi mawk hi ve. Tuni tua banga Pasian mai-ah a kapkhia thei lote, kisikna a nei thei lote pen amau le amau hong pua teutau in ah, tuate hong pauhkuai tak ciangah pen thuak zo lo. Hih a i Coca-Cola bungte en leng, i can bungte singgawp ding na ciangah zikhi teta a sungah koih lecin, a vot pen sung koih lecin, hong vot mah ciang tua pen puak kham ziau ding hi ve. Tua mah bangin ah i dah i kahna, i khasiatna, i kicin lohnate om le zong, aw cia, Topa mai-ah hei cia kapsuk behbah, kapsuk behbah dih ziau mai. Tua in pen bel i ci hong damsak, i lungsim hong damsak, i kha hong damsak. Tua in pen lametna thak hong guan hi mawk ahi ve. Halleluiah. Tunin tua bang khawng i om khak leh tuni pen Topa in ah nang a din, Topa in ah ni thak hong piak ni ding a, den ciang ki-apna sungah, aw Topa, na khe pungah kong zuan hi. Topa in ah tua mun panin ah hong suaktasak ding hi. Topa mai-ah kah ziahziahna, Topa mai-ah khitui luanna khawng pen a manphat zia. Tuni-in ah tua bang khawng i om khak leh den ciangin ah ki-apna sungah tua bangin ah Topa in ah hong lawng ngiat ta hen. Halleluiah. Nakpi takin dahna. Tua Peter in ah tua tawh ama i nakpi taka dahna tawh, lungkhamna kahna tawh, ama i haksatnate pen aman hong phisin ziau. Tua pen Pasian khe phungah. Halleluiah. In ah lungsim kitamzana, Topa maipha a zong pen Topa in ah nial ci om lo hi. Late 51:17na sungah bang le ci hiam cih leh, Pasian santheih biakna pen lungsim kitamzan ahi hi. Pasian aw, a kitamzan, a kisik lungsim na simmawh kei hi, na ci mawk hi ve. Tua manin ah i kitamzan ding, tua bang haksatna i tuak a, tua bang sepkhelh bawlkhelh i neih leh zong, i lungkiat depdap lo tuni-in ah, aw Topa, ci-a lungsim kitamzana ama khe phung a zuan thei dingin ah Topa in mimal kim thupha hong pia ta hen. Hih pen Peter i sep hoihnate sung panin ah nambat khatna hi. A nambat nihna ah Peter pen tua bang a pai tak ciangin ah amah mun khatah amah kia na om lo e. Koi ah pai hiam cih leh a nungzuipihte tawh a lawmte kiang va zuan hi ci ahi ve. Lawmte kiang zuan. Ni le thum omkhawm. Kikhopkhopna. Home cell paina. Thunget nengnengte paikhopna. Hih biakinn tua tak bang Sunday sungah mi tam ahih ciangin i lungkhamna teng mi kuamah in kigen khin man lo ve. Ahi zong lungkham haksatna taktak pen koimah koi munah kisungkhia thei hiam cih leh mi khat le nih khawng tawh kimu a, tua takah kiho a, holim a, tua takah sungkhia leng i lungsim hong dai tuam e. A kei leh home cell bang hi leh a dang thungetnate khawng i pulak ngam lohte pen home cell ah mi tawm zaw lo ahih ciangin kipulak ngam e. Tua bangte a paina in ah i lungsim hong damsak hi. Marka a lian 16, a neu 9 pan 10 sim lehang, sihna panin Jesu a thawhkik khit ciangin ama sung panin dawi sagih a kihawlkhiatna Magdala khuami Mary tungah Nipi ni zingsang tungin kilang masa hi. Tua nu zong hong pai-in a dah a kapin a om Jesu lawm luite kiangah hih thu teng a va gen hi ci. Cihnopna hi takah a dah a kapin a om Jesu lawm luite ci tak, cihnopna Jesu lawm luite pen dahna kahna thuakin mun khatah na tukhawm liliai cihna hi ve. Amen. A lauhuai mahmah maw. Hih bangin ah lungkiat luatna maw, laitang lungnat luatna maw, dahna kahna maw, khasiat luatna maw i neih tak ciangin ah ei kia i om pen ahi ve, a lauhuai taktak. Ka lungkham lua, koimah vak nuam keng ei, zong kikhawm nuam keng ei, i cih lian pen dawimangpa'n a cian sung la. Tua bang hun ciang nang kia om ngei lo ding. Ei kia om leh kiphihsin zo lo. Ei kia om a, amau kia om pen a om tak ciang pawlkhatte amau le amau bang lo khat piang thei. Tua sanga pen dahna kahna hih bangin ah haksatna khat na tuah tak ciangin ah paikhia inla lawm le gualte tawh kikhawl in. Ei bang hi leh i hamphatna bang ci hiam cih leh, kal khat in ah thungetna nih vei kiom, tua takah pai ziau ding. Hih dangte i pai nop, tua takah pai ding, thu ngen khawm ding. Pawlpi mite tawh, Pasian mite thu ngen khawm ding. Home cell om thu ngen khawm ding. Wednesday ah nupi kikhop om thu ngen khawm ding. Tuate ah i paikhiatna, Fellowship i neihna, small group te ah naupangte bang hileh amau small group te nei hi ve. A small group te ah khat le nih a makaite in kidong in a, tua takah amau i haksatnate na kisung ciauciau ve. Tua pen thupi mahmah hi ve. I hum zelte thupi mahmah hi ei. Tuni tua bang haksatna a nei khawng i om leh nang kiang na om kei o, nang kiang na om kei o, na tucip kei o. Ka lungleng lua, ka kikhop thadah, ka hum zel pai thadah na ci kei o. Na paikhia hamtang o. Tua leh tua in ah nang pen hong suaktasak ding hi. Na haksatnate pen tua tungah mite lakah na sungkhia o. Pasian in ah, Pasian kammal sungah note keima min tawh nih le thum na om nak leh tua takah kei ka om ding hi a ci Pasian hi ve. Tua bangin ah thungetna uh i pat tak ciang Pasian hong ompih ding a, tua mun pan ei pen suahtakna hong pia ding ahi ve. Halleluiah. Haksatna khat peuh tuak ciangin ah khat kia om lo a, aw koi munah phatna biakpiakna kipia hiam? Ka lawm le gualte koi om hiam? Thunget khopna kisam mahmah hi. Tak ciangin ah Peter in ah tua thu tawh gen lai ding hi leng, nungzuite inn dei tungah a om khop laitakin ah Jesu bang ci, amaute lakah hong kilang ziau hi ci mawk ei. Nopna ngah ta un ci mawk ei ve. Halleluiah. Tuni-in ah tua bangin ah lunggimna haksatna neih ciangin ah ei kia om lo in ah khat peuhpeuh ah home cell maw, thungetna maw, ahih kei leh na lawm le gual khat peuh zawn inla thu ngen khawm in, tua munah Topa in ah hong om ding a, nopna ngah ta un hong ci ding a, na haksatna panin ah nang daihna hong pia ngiat ding Topa Pasian hi. Halleluiah. Peter bangin ah amah kia om loin a lawmte kiangah a zuan a, haksatna i tuak ciangin ah home cell-te, thungetna munte pai a, i lawmte kiang i zot tangtang ding cih tua a kihanthawn hi hang hi. Tua tak ciangin ah a sina a thumna a gen ni ci leng, Topa tungah a vai teng Peter in ah ap thei hi ci. Topa tungah ap thei. Peter masa a lian 5 a neu 7na sungah bang na ci hiam cih leh, Pasian in note hong kem ahih manin na lungkhamna khempeuh ama kiangah tunpih un. Halleluiah. Lungkham mah ni, haksatna a nei lo om kei ni e, ahi zongin ah i haksatna, i lungkhamnate pen a mun dang khatah i tutpih ciangin ah maw, khat veivei tutpih khial leng kimindai ak thei ahi ve. En zong muang mahmah. Kuamah ken zong hong gensak ken ci a ci. Tua i gen kiau leh lawmten bangci mi teng lakah hong daisak khawng na hi mai thei. Tua ciangah i haksatna khat peuhpeuh om leh kua kiangah tutpih ding bang hoih pen cih leh Topa khephungah i tutpih ding hoih penpen hi. Halleluiah. Bang hang hiam cih leh amah in na khempeuh sem thei ven. Amen. Na vai khempeuh Topa apin amah muangin aman hong sem ding hi. Peter in ah a vai khempeuh, haksatna khempeuh Topa kiang tun thei hi. A tun thei lo zong tampi tak om hang, eite zong khat veivei zong kitun pak thei lo e. Aw, Topa sang khat veivei zong i muan i suan khat peuhmah tawh. Late sungah keimah in mualtung lam ka in to i cih mah bangah i vai teng khempeuh mualtung khawng koi mual om hiam, koi mual om hiam ci-a ki-en maimai thei e. Ahi zongin ah eimah huhna taktak pen koi pan hong pai ding ci, van le lei a bawl Pasian kiang bek pan hong pai ding ci ahih manin ah, tu-in ah haksatna khat peuhpeuh om ciangin ah i Topa kiangah tua haksatnate pen a puak siam dingin ah, a pua siam dingin ah, a tutpih siam dingin ah Topa in hong hehpih ta hen. Peter in ah hih bang pen amah in ah pua siam ahih manin ah, Topa kiang na tunpih ahih manin ah amah pen vanzang mahmah hi. Topa amah tawldamna na pia hi. Topa minthanna ngah ta hen. Tua tak ciangin ah Pasian in ah eite tungah a hoihna nam thum gen leuleu ding hi hang. Jesu in eite tungah a hoihna, a masa thum pen Peter a khialhna nam thum hi a, a nihna pen Peter a hoihna nam thum hi a, tu-in ah Pasian eite tungah hong hoihna nam thum mah gen leuleu ding hi hang. A khatna, Jesu in pen eite pen thu ngetsak tawntung ahi ve. Halleluiah. Tu-in ah Topa, i Pa Pasian, i Topa Jesu pen vanah Pa ziat lamah tu-in ah eite adingin ah aman palai hong sepsak, thu ngetsak tawntung ahih lam phawk gige ding Topa in hong hehpih ngiat ta hen. Luka a lian 22, a neu 31 pan 32 sim ding hi leng. Tua ciangin Jesu in, Simon, Simon aw, lokhopa in buham, buhhum a haih bangin note khempeuh hong ze-et nadingin Satan in thu a ngah khitna thu phawk in. Ahi zongin Simon aw, na upna na khahsuah loh nadingin nang a dingin thu kong ngetsak hi. Kei kiangah nong kihei kik ciangin nungzui na lawmte na hanthawn in, a ci hi. Pasian pen, Jesu pen hih banga Peter in ah a nial tak ciangah amah pen in ah Jesu in ah lamdang a sa ding sak leh lamdang sa het lo ei ve. A tua ding mah Jesu a thei khol e. Pasian in ah ka tate pen, mihingte pen a thanem uh ahih manin ah mawh thei ding, khial thei ding, puk thei ding, lungkia thei ding cih pen hong thei khin lua. Ahih manin ah, aw, eite bang hileh lamdang sa ve khatvei ciang. Mi tuapa, pastor tuapa, tua takah kia, ahih kei leh tua bang, tua bang mawhna mawl ei cih leh ka lai sai. Lamdang sa mi maw taw. Ei lamdang sa. Ahi zong Pasian in lamdang sa lo. Amah shock lo. Bang hiam cih leh aman mihingte pen tua dan hi lam hong thei khin ta hi ven. Hih a gen hi ven aman. Buhum haih bangin hong kihaih dinga Satan in thu a ngah khit lam phawk in ci. A gen khitsa hi ven takah. Peter hi, hih bangah a nial ding pen aman zong thei khin. A nial ciang aman lamdang sa khol lo. Topa in ah eite pen bangbangin ah na puk zongin lamdang sa lo hi. Ahi zong tua mun panin ah i thawhkik ding pen aman deih hi. Halleluiah. Tuni-in ah khatvei ciang en ah ka laisai, kei mawh kha ing ei. A laisai kei na puk kha ing ei. Topa mai ka zon ding zong ka maizum ei, ci mawk ei ve. Tuni-in bang la na puk zongin, na khial zongin, na khial lua kisa, leitung bup ah na minthang kei zongin ah, Topa muhna ah pen lamdang lo hi, tua pen surprise om lo hi. Topa maizon ding pen kihtakin maizum ngaihsut kei in, tua bangpi mah tawh. Mihing pen a kicing khat zong om kim lo a, a tua bang vive mah ahih manin ah tuni-in Topa maipha zon ding pen ei khelhna hang khawng tawh, ei kicin lohna hang khawng tawh Topa mai ka zon ding ka thadah e, ka maizum e cih neunau pen Pasian deih hi lo. Tua ding mah Topa in hong deih manin ah tuni-in Topa maipha pen i khial zong, i khial kei zong hangsan taka i zot ngam ding Topa hong deihna hi. Topa in hong telsiamsak ta hen. Halleluiah. Nang i khelhna tungah, nang i ciktak lohna tungah Topa pen in ah, aw, nang bang hang khial ci-a hong tawng ding hi peuhmah lo a, na khelhna tawh nang a zi hong zu ding cikmah hi peuhmah lo a, ahi zongin ah Topa in ah tua bang thei in ah, aw, ka tanu ka tapa aw, hong pai aw, hong cici hi lai lai ve. Halleluiah. Tua pen ama hehpihna hi mawk ahi ve. Amen. Tua ciangin ah Pasian in, Topa in ah, i Topa Jesu in pen ei a dingin ah thu hong ngetsak gige ahi. Halleluiah. Tuni-in ah nang na phawk zo a, na phawk zo kei zongin, nang na nial a, na nial kei zongin, nang Topa mah na sem a, na sem zo kei zongin ah, i Topa in ah ei a dingin ah thu hong ngetsak gige ahih lam tuni-in ah a thakin kiphawk ding hi hang. Tua tak ciangin ah bang hiam cih leh Pasian Jesu in ah Peter pen a kilehkik ding, ama kiang a kilehkik ding a theihkholhsa hi zen ahi ve. Hih a kammal ah en leng ciang, kei kiangah nong kihei kik ciangin cih pen, hong kihei kik lo ding cih pen thei ahi ve. Nong kihei kik zenzen leh ci lo. Nong kihei kik ciangin, ciamin ah na lawmte na hanthawn in. Hi mawk ahi ve. Peter pen khatvei ciang puk ding, ahi zong hong kilehkik ding cih pen Topa thei. Topa in ah eite khial ding, tha lo cih lam hong thei. Tuni-in ah ama kiang hong kihei kik ding Topa in ah nang zong hong um hi, hong thei hi. Halleluiah. Tua dingin ah thu hong ngetngetsak hi. Halleluiah. Bang hang, aman thu hong ngetsak ahih manin, hih pa, hih ka tanu, hih ka tapa pen kei kiang hong pai kik teitei ding cih zong aman thei hi. Halleluiah. Tuni-in ah tua banga a puk a, a thadah khawng na om a, biakinn zuan ngam lo khawng a om a, na om khak leh tuni-in na tutna panin Topa in ah nang hong hopih hen la, Topa nang a ding thu hong ngetsak hi. Biakinn na zot ngam nadingin ah hong ngetsak hi. To, lau ken la, hangsan takin Topa maipha hong zong ngiat ta in. Halleluiah. Peter thu a ngetsak mah bangin tuni nang le kei a ding zong thu hong ngetsak hi. Halleluiah. Ei zong Peter mah mah khial thei hi hang, Peter mah bangin a kicing lo hi hang. Tua mah pi mah Topa ei thu a ngetsaksak manin ama maipha a zong zo hite hi hang. Halleluiah. Khat veivei ciangin ei khialhna tungtawnin Topa maipha zon dingte pen kimaizum thei a, maizum ngaihsut lo ding a, hangsan takin Topa maipha mah zong kik ding hi hang. Tua bangin a zon kik tak ciangin Peter in, Jesu in bang ci, na lawmte na hanthawn kik in ci vo. Cidamna in, tua bangin na kicin lohna, na mawhna, na khelhna, na pukna panin hong dong, hong phong kik, hong zuan kik tak ciangin, na lawmte na hanthawn kik in ci tak ciangin, Peter pen ni khat ni tak ciangin mi tampi tak a dingin thupha ahi ding lam a gen nai zen ahi ve. Peter in a lawmte hanthawn bek tham lo, leitungah mi tampi tak hanthawn ding pa ahi lam a gen nai zen ahi ve. Halleluiah. Tunin bang munah nang khia? Na kicin lohna bang hiam? Tua mah tawh na kileh kik tak ciangin tua teng mah Topa in a zang a, tua banga a lungnem mite a hanthawn kik ding Topa in hong zang nuam hi zen ahi ve. Amen. A zenzenin nang pen zulungvei mi khat na hih leh, na zulungveina panin Topa kiang zuan in. Topa in, Topa khephungah nong zon leh Topa in nang pen a zulungvei mite a ding hong zang kik ding cihna hi ta hi ve. Halleluiah. Nang pen gentehna in broken family pan hong pai in, nisimin a lungneu mi khat na hi a, na hih leh zong, tunin tua pi mah tawh Topa kiang hong zuan in. Topa in tua broken family a om mite kiangah nang hong lehzan nuam na hi teh. Peter a genna tua hi ve tuni-ah. Thu a ngetsakna tua hi. Tunin nang zong Topa in tua bang hong deih hi. Bang munah nang na thanem hiam? Na thanemna mun saktakah nang bangah thanemte a hanthawn kik ding Topa in nang hong deih hi. Kei hong deih hi. Halleluiah. Tua manin Topa maipha hangsan takin zong ding hi hang. Tua ciangin Jesu in eite a ding hong sepsakna a hoihnate a nihna gen ding hi leng, Jesu in a hehpihna hong lak den hi ci. Johan, Lungdamna Johan 21:1 pan 14 sungah en ding hi leng, tua takah bang kimu hiam cih leh, nungzuite mun khat hong tukhawm in, thawhkik khit tak ciangin, thawhkik zawh kal nih khit pawl ciangin, Peter in bang ci hiam cih leh, lawmte aw, kei nga bengin pai vang ci. No na utna vua, kei nga bengin pai vang ci. A lawmte in, ko zong zu ve nung e ci. Nga benga pai kik cite bel, a thu limlim a pen bel lungkiatna nam khat e. Lungkiatna nam khat e. A Peter a tuma kal nih a kap ngenga in tun, kal nih phata lungkia ngeungau, nga benga pai kik hi ta e. A lawmte in, ko zong zui nung ci mah lailai. Nga benga hong pai, a unau teng ci leng, a lawmte teng un, a lawmte teng un nga benga hong pai in, zan thapai nga a pia thang in man lo. Tua tak ciangin Jesu hong pai in, tangvalte nga na man uh hiam? Amau Jesu ei lam thei lo. Man kong ei. Tua leh na taklam uh na ngenkhia vo, ci leh, a ngen a khiat tak ciangin ngasa tampi tak man ciangin, Johan in, i Topa hi, ci-a Peter kiang gen. Peter zong pheksa leng saisai, a puansilh in, vilsa mah tui pek in, a gak khat mah Jesu kiang leng mualsuak hi ci. Hiah a thupi mahmah hi bang hiam cih leh, eite in khatvei tak ciangin tulai bang sipuai khauh pai lua ciang maw, sum le pai deihna khauh pai lo mahmah ciangin, nipi ni ni lo ci om lo, humsial maw humsial lo ci om lo, thunget ni maw thunget ni maw ci lo, a tai a tai hi ta. Sum deih lo mana Pasian i taisan ni tampi tak om e. Overtime hong le nipi ni nangawn awlmawh lo, phamawh kei ei. Biakpiakna ka absent zong phamawh kei. Kitaisan mang hi ta ei ve. Ahi zong i Pasian pen a hoih mahmah. Amah pen nial mah in, bangzah tan taisan phial mah leng, i taisan sanna hong delh hi vaw. Halleluiah. Eite in nga pekin pai-in, ahih kei leh mun khatah amah phat lo zen in i pai hangin, i paina mun mah i Topa in hong delh hi vaw. Aw, ka tanu ka tapa, hi takah na senpihna, na nasepna ah customer na ngahna hi takah hong pai hi ei, hong pai hi ei. Tuni bang hang nang home cell pai lo cih hong dong lo. Nang kikhawm lopi a bang hih cih hong dong lo. Tua hong dong leh, eh, ci ni. Nang hi tak a tuni biakinn kikhop ni lo, bang hi tak hong pial pua ni a, ci hong dong lo veve. Pai lel phamawh lo. Na paipaina Topan hong delh. Aw, na lem hiam, na sipuai na lem hiam? Ka tanu na lem hiam? Hong ci hi ve. Halleluiah. Hih zahta i Topa hehpihna nei hi. Halleluiah. Cikmah in ah eite pen hong mawhsak ngei lo. I paipaina bangzahta i taisan hangin hong mawhsak ngei lo. Bang hong taisan na hiam cih zong ci ngei lo a, na paipaina nang thupha hong pia nuam Topa hi. Na tuntunna nang thupha hong pia nuam Topa hi. Halleluiah. Bek tham lo in ah Topa na bang ci hiam cih leh, a galah amau dingin ah ngasa na emsak. Aw, lawmte aw, tangvalte aw, hong pai vo, an ne khawm ni ei. Hih lai zen vo. I Topa hoih dan. Bangzahta i nialin, bangzahta i taisan teitei hangin zong Topa hong nusia lo a, i taitaina hong delh a, a thupha hong pia a. Halleluiah. A minsa an hong lui hi vo. Amah man hong lui hi vo. A Lai Siangtho ah gen leng, amah an lui ci zen hi ven. Moh lum le ngasa lui hi ci vo. Halleluiah. Tuni eite hoihna tawh Topa in ah thupha hong pia leh i phat vel i ngah ding om lo a, ahi hang Topa nang hong hehpih luai man, koi mun koi mun na tung zongin ah nang hong delh a, thupha hong pia a, na sabuai tungah an hong lui den Topa hi. Tua Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Khut beng Topa pahtawi ni, tun eite tungah Topa hoih lua hi. I Topa nang hong hehpih, kei hong hehpih hi. A minsa hong pia hi. Ama kudai in hong lui phei hi. Ama kudai in an hong bawl hi, an hong barbecue hong emsak hi. Nek ding lian hong pia hi. Tuni tua Topa hehpihna sungah, tua Topa hehpihna a telsiam ding Topa in mimal kim thupha hong pia ngiat ta hen. Kahla lian 3 a neu 22 le 23na bang na ci hiam cih leh, a bei thei lo Topa hong hehpihna le Topa hong itna le hehpihna a kizom paisuak hi a, zing nisuak bangin thaksuak tawntung a, ni a hong suah pelmawh bangin pelmawh tawh kibang hi, na ci ahi ve. I Topa hong itna pen a mite tungah kinga lo a, a mite bangbangin a om zongin, na tu a na lum a, na pai a, na kun zongin, inn nungah na om zongin, inn mai na om zongin, inn tungah na om zongin, inn nuai na om zongin, nang omna tawh kisai lo, nang hihna, nang sepna tawh kisai lo, i Topa itna pen zing nisuak pen hong suak pelmawh den ahih manin tuni Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Tua bang Pasian a neite hi hang. Tua bang Honpa a neite hi hang. Halleluiah. La Tedim labu sungah bang na ci hiam cih leh, hih bang tanpa a nei hi ken, na ci hiam cih leh, kisim zo lo thupha hong pia, kimat in amah hoihna tawh kidim in, lungdam in la ka sa, Pasian minthang hen, hih bang tanpa a nei hi ken. Halleluiah. Kisim zo lo thupha hong pia, tuni hong pia, zing ciang si kip in, thai ciang hong pia kik cih bang hi lo, kimat a hong pia. Halleluiah. A thupha a dang ngaihsun kei ni lawmte. I husan bekbek ngaihsun ve vua. Kimatin hong pia kei leh Minute 5 bek hong pia kei leh bang ci ding, a buai khin lua ta hi ve hang. Hihte amau thupha hi lo maw? Kisim zo lo thupha hong pia kimatin a cih pen lungdam sing Topa. Tua pen ama hoihna tawh kidim in cih tak ciangin ah, ei hoihna hi lo, ama hoihna, ama itna tawh kidim a hong pia hi zen ei. Hi lai ve. Halleluiah, khut beng Topa pahtawi ni tua. Hih zah thupha hong piak cih pen kei hoihna hi kei vaw, ama hoihna tawh kidim in hong pia. Hih bang honpa a nei ka hi vaw maw ken, ci-a Topa a phat ding sim loh a dang om kei. Bang hangin lungkiakia hiam, bang hangin lungngaingai hiam? Halleluiah. Tuni hih bang tanpa a nei kei nang hi hi. Ka puk hangin ka thokik veve ding hi. Ka dam loh hangin, ka nat hangin ka dam veve ding hi. Topa kei hong lunghimawh hi. Halleluiah. Ka lawhsap hangin, ka business ah ka lawhsap hangin ah, ni khat ni ta ciangin ah ka lawhcing veve ding hi. Bang hang hiam cih leh Topa in ah kei hong nusia lo hi. Nungzuite a delh bangin kei hong delh hi. Halleluiah. Tu laitakin mite pampai in, mite simmawh in ka om hangin ni khat ni tak ciangin ah kei loin ka lawmte bangmah a tat theih loh hun hong tung ding hi lel ahi ve. Tun mite nang bangmah in hong sim lo, hong thupi sim lo, hong kipampaih na sa kisa hiam, na kisa kha hiam? Ni khat ni tak ciangin ah Topa maipha na zonzon nak leh nang loin bangmah a kisep theih loh hun hong tung ngel lel hi. Tua in ah a mei ah na om hangin ni khat ni ciang a luang kikoih to ding hi. Bang hang hiam cih leh i Topa dik hi. Halleluiah. Amah in deidan tuam nei lo hi. Tua pen bang, ama hoihna tawh hi ngiat ding hi. Topa minthanna ngah ta hen. A thupi mahmah lai khat ah Timote nihna a lian 2 a neu 13na sungah, amah le amah kikhem thei lo ahih manin eite i citak kei zongin amah citak veve hi. Na sia hi mate. Eite i citak kei zong amah citak veve hi. Tua kammal pen thum vei ci khawm dih ni. Eite ci lo dong, kei ka citak kei zong ka Topa citak veve hi ci ni. Thum vei ci ni, khat, nih, thum. Kei ka citak kei zongin ka Topa citak veve hi. Amen. Kei ka citak kei zongin ka Topa citak veve hi. Amen. Kei ka citak kei zongin ka Topa citak veve hi. Halleluiah. Khut bengin a citak Topa pahtawi khawm ni. Pasian hoihna a thumna en li hi leng. Amah in ah i kicin lohnate mah, i siam lohnate mah, i puknate mah, tuate mah kaikhawm in ah ama minthan nading a hong zangtik Pasian ahi hi. Halleluiah. I kicin lohna, i khelhnate mah, tuate mah Topan ama minthan a lehzat kik Pasian ahi hi. Johan, Lungdamna Johan 21:15 pan 17na sungah sim lehang, tua tah bang na kigelh hiam cih leh, tua khit ciangin, an a nek khit ciangin ah Jesu in ah Simon Peter kiangah, "Kei nong it hiam? Kei nong it hiam?" Thum vei silsel dong e. "Kei nong it hiam?" cih thum vei silsel dong hi. Bang hang hiam cih leh, amah a nial lai zong Peter in ah thum vei mah na nial ahih ciangin, tun zong Topa in ah Peter kiangah, "Kei nong it hiam?" ci-in thum vei. "Nong it leh ka tuute na kem in." Tunin Peter in ah, "Kei hong it, hong it mah ing," ci-a thum vei a cihna in, nidanga ama kicin lohna, ama khelh themthumna, ama gitnat lohna khempeuh pen hong it mah ing cihna lian tawh Pasian in ah amah pen pawlpi makaipi a zang hi ziau hi ve. Halleluiah. Halleluiah. "Kei hong it, kei nong it hiam?" cih question pen koi pan hong pai? A taktak hi leh, amah in thum vei a nialna, tua pan hong pai hi ve. Thukhat in gen ni ci leng, tua a dotna question pen ama i gitnat lohna pan hong pai hi ve. Gitnat lo ahih manin tua question a kidong ci leng kikhial lo ding. Tuni-in ah na gitnat lohna mun mah panin ah Topa in ah kei nong it lai hiam ci-a hong it mai ngen a si leh tua na ginna lohna pen Topa in ah suai manpha, suang manpha bang hong zatsak ding ta pen midangte hatthotna, midangte thupha dingah hong zang ding hi ziau ahi ve. Halleluiah. Tunin Peter mah bangin i Topa in ah kei nong it hiam hong ci. Kei nong it hiam Khaisang aw? No tak zong na kiguan un. Topa in ah nang tungah kei nong it hiam hong ci-in hong dong hi. Ahi zong kei nong it hiam cih pen kidongdongsak nawn lo ding hi hang tun. Tuni-in ah tua pen bengsak ding a, tua khempeuh pen bel bang thupha tawh kaisak ta ding hi hang. Halleluiah. Peter thum vei dong hi leh ei pen bangzah vei hong dong tam? Pawlte a khua nyin la pian e, kei bel Peter bang a nungtolh pahpah hi ci pian. Hi mah e. A zong Peter in ah nasia takin ah Topa maipha, Topa tung a kitap zang khit tak ciangin ah amah pen tua teng mah tawh Pasian in ah zang kik in. A nial zawh, Peter in ah Jesu a nial zawh ni 50 tak ciangin ah gamla het lo, ni 50 bek. A nial ni-in bang ci, thei kha mahmah keng, tua mipa thei kha mahmah keng, nial kiciam kei. Hi mah leh a nial zawh ni 50 tak ciangah bang ci, Pentecost ni tak ciangah ama tungtawn a mi 3000 hi ziau e piangthak, Topa in zang thei ziau e ve. Halleluiah. Tunin Topa khephung ah pai a, aw Topa hong it mai ngei ci-a lungsim kitamzan tawh tunin Topa maipha na zon nak leh, tunin nang cin lohna mun teng mah tua dang a nang dan a cing lote a hehnem thei ding, a hanthawn ding Topa in ei hong zang kik ding hi. Halleluiah. Jesu in ah na lawmte na hanthawn in a cih bangin ah tunin ah Topa in ah eite kicin lohna, i thanemnate mah Topa khephung ah i tutpih tak ciangin, tunin tuate mah Topa in thupha hong pia, tuate tungtawnin ah na lamdang lianpi Topa in hong musak ding a, ama pawlpi, ama i pawlpi, ama i Khazih pawlpi a lam nadingin tunin nang hong deih hi. Bang kicin lohna na nei hiam? Na kicin lohna tektek hi bang hong deih. Na kicin luatna bel deih lo hi Topa. Topa, kei hi tang kicin keng ei. Kei zah ka thanem ei, na thanemna hi bang Topa deih tunin. Tua na thanemna tak Topa in ah, aw, hih pawlpi ah na innkuan a lam nading tua mah a deih hi ve tun. Tunin na innkuan kilam thei kei na cih pen, tunin nang thanemna taktak na kitel leh, tua na thanemna pen Topa khephung hong tunpih in, tua pen Topa in ah hong zang ding a, na innkuan suahtakna hong zang thei ding. Halleluiah. I Topa in ah tunin na thanemna hong kal hi. Nang na thanemna bang? Na thanemna bang? Na kicin lohna bang? Na kiphawk in, tua pen Topa khephung tunpih in. Tua panin Topa in ah nang lamto ding a, na innkuan a ding, pawlpi a ding, a khantoh nading hong sak ding hi. Aw, kei thanem ing ei ci-in a pualam pai sawm ken, Judah bangin. Kei hih zo keng ei ci-in a pualam pai sawm ken, Judah bangin. Tunin thanem ing ei, hih zo keng ei, kicing keng ei na cih leh a mailam hong pai in Jesu kiangah. Halleluiah. Tun hih mi nihte en ding hi leng, Judah thanem, Peter thanem. Ahi zong Judah a tawpna bang ci? A nuntakna bei, amah le amah kithat lum. Peter ahi zong thanem, ahi zong Jesu khephung tawh tak ciangin bang ci? Pawlpi makaipi hong suak ziau hi. Halleluiah. Ute naute, dingto khawm ni. Tuni ki-apna nei nuam hi a. Tuni na hih theihna Topa in hong dong lo a, koi mun sangtak nang na thanem? Koi mun sangtak ah nang na sa? Na thanemna bang Topa in hong dong ding hi. Tuni tua na thanemna mun sangtak nang le nang na kitel inla, tuni tua pen Topa khephung hong tunpih lecin, a lamdang a Topa i zat theih ding, na innkuan a ding, na khantoh nading Topa in ah hong zang thei hi. Halleluiah. Tuni Topa nangma khephungah kong pai uh hi, kong zuan uh hi. Ka hihna bangin ah Topa hong sang in, ci-a Topa maipha i zon nak leh tuni-in ah Topa in ah Na veng na pam, ahih kei leh i pawlpi sungah dam lo khatpeuh adingin nang hong zang thei ding a, i pawlpi ah tuni-in ah Topa in ah pawlpi khantoh nadingin hong zang thei a, tuni-in ah Topa kei hong zang in ci-a na lunggulh a, ka innkuan adingin kei hong zang in ci-a na lunggulh a, ahih leh tuni-in ah, aw, na lunggulhna khat peuhpeuh om leh ahi zongin ah kicin lohna khat peuhpeuh tawh ah Topa khephung zuan nuam e cih leh a mai-ah hong pai ziau un, pai ziau ni. Halleluiah. Topa in ah tuate mah zang nuam hi. Halleluiah. Ei le ei kikhem kei ni. Ei le ei kikhem kei ni. Na koih khik uh leh, na koih khik uh leh nidang ciang puak kham ding a, tua pen lauhuai zaw kal lai hi. Tuni-in Topa khephung ah pai-in Topa mai-ah kapkhia lel in, sungkhia in. Halleluiah. Topa aw, hih bang hi vaw ka kikiam, hih bang hi vaw ka kitangsamna hi veng hi vaw ci-a Topa mai-ah na kisungkhia ngial in. Kiniamkhiatin ka zonna mun, a tawntung ka tun nopna mun dangdang sang manpha zaw, Topa nangma khephung bek hi. Kicing lote kicinna mun, thanemte thahatna mun, ka lungtang ka sunkhiatna, van gik teng tui suakna, Topa na khephung ah ka hih bang kong zot ciang nong zang hi. Hehpihna itna tawh kidim hong sem leng nuam semsem, Topa na khephung ah kong zot ciang. I Topa nang awnsuk in hong dong to nuam Topa hi. Halleluiah. A ang sung hong pom nuam Topa hi. Lungsim tamzan ciang, lungsim tamzan ciang dan, nop hun dah hun ka tun nopna, hehnepna kicin nopna, mun dang bang tawh ka teh thei dia? Halleluiah. Nuisel kapsel Topa nang tawh, naitak kiholimna mun, lungkham buaina om nawn lo, nopna vive limta. Halleluiah. Topa na khephung ah ka hih bang, i hihna bangbang Topa khephung ah suan in, na lungsim na sungkhia in. Halleluiah. A kitamzan lungsim, aw, a kitamzan lungsim a nial lo Topa hi. Tuni Topa khephung ah na hihna zahzah in, tuni na hih bangbangin na pukna le tua na pukna Topa khephung na tunpih in. Aw, Topa in tuate mah zang a, na innkuan a ding, pawlpi a ding ah hong zang lo hi. Kiniamkhiatin ka zonna maw, na kap lel in. Kapsuk lel in. Halleluiah. Topa khephung na kah leh midangte mai-ah kap lo ding hi teh. Tuni Topa khephung na khitui hong luang leh mun dang ah na khitui luang nawn lo ding hi. Halleluiah. Tuni Topa khephung ah na lungsim khempeuh tawh, na lungsim khempeuh sungkhia. Tuni khitui luang kei ua, ama maipha na zon nak leh, tuni Topa in ah nidang tak ciangin ah mi mai a en en lo ding Topa in nang hong zang ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Hehpihna itna tawh kidim, na kicin lopi mah in Topa maipha zon lel in. Aw Topa, tuni nang tawh, tuni Topa nang hong hehpih den hi aw Topa. Halleluiah. Koikoi na pai zongin, koi mun koi mun na tung zongin, nang hong tel teitei Topa hi. Amah taisan in, amah in na paisat hangin, amah taisan na omsat hangin, tua munah nang hong tonpih Topa, tua munah nang hong tel Topa hi. Tuni lungsim kitamzan a paite Topa nial lo hi. Halleluiah, halleluiah. Tuni ka puk hangin ka thokik veve ding hi. Pasian kammal in ci hi. Kua hangin? I Topa hangin. Halleluiah. Ka dam loh hangin ka dam ding hi. Halleluiah. Ka zawt hangin ka hau ding hi. Ka lawhsap hangin ka lawhcing kik ding hi. Tuni takin mi pampai kong hangin ni khat ni ciang bangin kei lo tawh na a kisem thei lo hun hong tung ding hi. Tu laitakin, hey, hey, a mei a kawm hangin ni khat ni ciang a lung a kawm ding hi. Topa sem thei hi. Hehpihna itna tawh ki-om sem le nuam semsem. Topa na Kapkhia, kapkhia lo, kapkhia lo, halleluiah. Aw lo kei na kina pa na kua ma kua lo kei. Topa khe phung hi. Topa mai-ah kapkhia lel in. Halleluiah. Halleluiah. Kapkhia lel in. Kapkhia lel in. Kiniamkhiat in ka zon nang un. Oh. Kiniamkhiat in ka zon nang un. Hahtawntung ka tun. Tuni Topa na ki-apna tungtawn na innkuan ah Topa na sem ding hi. Topa na na ki-apna khitui bang zang ding a, pawlpi khantoh ding zang ding hi. Na innkuan ah khantoh ding zong thei ding hi. Halleluiah. Tha-neite thahatna mun, tua lungtang ka sunkhiatna, ruahpite tui suakna, Topa na khephungna, bangci bang kong zon ciang nong sa hi. Hehpihna itna tawh kidim. Hong sem le nuam semsem. Halleluiah. Kapkhia lel, kapkhia lel, kapkhia lel. Halleluiah, halleluiah. Awng khia lel, awng khia lel, Topa mah hi. Halleluiah. Na lung na sung tawh pan a, na sung tawh pan a, a na a sa teng pusuak khasak. Halleluiah. Topa khephung hi, Topa khephung hi. Halleluiah. Lungsim tamzan ciang. Lungsim tamzan ciang dam. A kitamzan lungsim. Biakpiakna a nial lo Topa hi. Halleluiah. Topa tuni na lungsim kitamzanna mu hi ei. Nui zel kap zel Topa nang tawh naitak kiholimna mun, lungtang buaina om nawn lo, nuamna vive hi. Topa na khephung ah ka hih bang kong zawh ciang nong sa hi. Hehpihna itna tawh kidim, om sem le nuam semsem. Topa na khephung ah kong zawh ciang aw zukin nong dong to. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Tuni Topa tawh kinai takin na kiho lai takin, na lunggulhna khempeuh Topa mah na sungkhia in. Topa tawh na kiho in. Kong zawh ciangin aw zukin nong dong to hi Topa. Ka pan lim teng tui suak hi. Na khephung kong zawh ciang ka van lim teng tui suak hi. Tui suak na mu. Tui suak na mu. Na khephung hi. Na khephung hi Topa. Ka van lim teng tui suak na mu. Na khephung hi Topa. Nopna vive. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Kisungkhia, kisungkhia, kisungkhia. Topa mah sungkhia. Halleluiah, halleluiah. Sungkhia, sungkhia. Topa khephung hi. Lau kei in, zum kei in. Topa mah zum kei in. Midangte mah zumsak lo ding hi. Tuni Topa mah, tuni Topa mah khephung ah ama na hihna bang na zonna hi. Midang ciangin Topa in ah na lianpi tawh hong themna ding hi zaw hi. Halleluiah, halleluiah. Topa na khephung ah ka hih bang kong zawh ciang nong sa hi. Hehpihna itna tawh kidim, om sem le nuam semsem. Topa na khephung ah kong zawh ciang aw zukin nong dong to. Na ang sungah nong pom cip hi. Na khephung ah a tawntung muang sa hi. Topa Pasian, tuni-in ah nang hong taisan leng zong hong it den Topa nangmah kong neih khak man ka nuam uh hi. Topa, cing lo kisa-in, siam lo kisa-in, gina lo kisa-in zawngkhal ka kisak uh hang, nang a thahatpa kong neih khak manun Topa na tungah lungdam thu kong ko uh hi. Ka haksatnate uh hong zawhpih ding pa, ka natnate uh sang a lianzaw pa Pasian nangmah kong neih khak manun Topa ka nuam uh hi. Amen. Aw Pa aw, nang hangin angtang ung Topa. Tuni-in ka siam lohna uh, ka kipiak zawh loh hangin hong kipia zo pa nangmah kong neih manun ka nuam uh hi Topa. Amen. Aw ka cin loh hangin Topa hong cing taksak thei pa nangmah kong neih manun Topa lungdam ung ei Topa. Amen. Pa tuni-in nangmah kong taisat uh hang, Peter bangin kote in nangmah vei tampi tak hong nusia-in kiciamkhialin hong taisan mah leh hong it den Topa na tungah lungdam thu kong ko uh hi. Tuni-in na itna in kote hong ban lai ahih manin na hehpihna kong phat uh hi. Topa lungdam ung. Tua itna thak, tua nangma hehpihna thak, tua lungdamna thak a thakin Topa kote sungah hong guan kik ta in. Tuni-in biakpiakna sungah hong paikhawm thu-um mi note khempeuh i Topa Pasian in thupha hong pia-in hong kem ta hen. I Topa Pasian in note tungah a maipha hong pia-in note tungah ama lamlahna, ama makaihna note tungah hong tung ta hen. I Topa Pasian note thupha hong pia-in hong kemin hong ompih henla, na paisuk, na paitohna, na hawh, na ciahna, na mawtaw hawlna, na company, na sepna, na sangkahna, na nung, na mai, na vei le na takah i Topa nopsakna thupha nang tungah hong tung ta hen. I Pa Pasian hong itna thupha, Jesu Khazih gupkhiat tatkhiatna thupha le Kha Siangtho ompihna, lamlahna, makaihna in tu le tawntungin eite tawh hong omkhawm tawntung ta hen. Amen. Amen. Topa'n mimal kim a takin a thupha hong pia hen.